Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana warhamana bi ni'matil imani wal islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil syari'ati wal ahkam wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal kiram. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nazira, walakin aktsaran nas la ya'lamun." Wa qala ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi, "Hubbud dunya ra'sul kabisah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al jahlu ra'sul kabisah." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha', wa nafsin la tusyba', wa 'ainin la tadma', bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang geutanyoe muliakan, banmandum para ahli agama, para ulama, para ustaz, dan para mahaguru, guru-guru majelis taklim nyang na di teumpat geutanyoe nyang mulia nyoe, dan meusti geutanyoe akui orang berilmu lebih mulia dibandingkan dengan orang yang tidak berilmu, bukan dengan pengakuan dirinya, tetapi karena pengakuan Allah. Sesuatu yang dimuliakan oleh Allah, maka geutanyoe selaku hamba yang beriman kepada Allah mesti memuliakan yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian, takdim dan kehormatan kepada pimpinan kemasjidan yang mulia nyoe, Teungku Raja Imum Syik. di mana terlalu banyak ilmu yang telah beliau berikan kepada geutanyoe, hingga dengan malam nyoe geutanyoe mampu tapeuna acara lagée nyoe, tertib, terpahami nyang geutanyoe lakukan, terarah tujuan udeb geutanyoe karena ilmu-ilmu yang diberikan oleh gurée-gurée geutanyoe. Alhamdulillah. Itu bertanda Allah masih mencalonkan geutanyoe dalam ahli kebajikan. Cara taturi jih le macam. Kebaikan nyoe banyak, tetapi ahlinya sedikit. Orang yang telah ahli, maka apa saja yang dilakukan itu kebajikan. Kalau kita bukan ahli, geutanyoe kan memang jeuet, tapi tatem, nyan hanjeuet keubuet mak. Lé ureuëng nyang jeuet dan geutem, peue nyang geupeubuet jeuet keubuet. Jadi Nabi neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang diberikan, yang diiradahkan oleh Allah untuk mendapatkan kebajikan di dunia mulanya, akhirat kesimpulannya, syurga batasannya, maka orang itu akan Allah Ta'ala berikan kesempatan selama tinggal di dunia ini memahami agamanya. Kiban cara tatu'oh, kiban cara tapahami, dengan talaki, artinya dengan tata'allum. Orang baik, kebaikan orang yang baik itu bukan baik dirinya, tetapi baik karena neupiléh lé Allah. Kiban cara neupiléh lé Allah, geutanyoe dasar droe hana gét. Artinya kita bukan ahli dalam kebaikan. Nyan deungoe beugét. Sabab treuk kadang-kadang hana paih pikeran ku, kutreun laju. Bèk neuyue jak ulang-ulang. Ha. Meunoe nyoe han paih bacut, sama nyoe hana gét sinyal ku. Ha, nyoe malam nyoe kon sinyal Telkomsel, sang XL. Jadi error meujan-jan. Kadang-kadang cit terbalik daripadanya. Bagaimana? Nyang kubé buet mak nyoe han teudeungoe. Teungoh tingkatan. Ha? Jadi, malam nyoe geutanyoe nyoe memperingati Maulid, artinya memperingati kembali. Tapakat ingat-ingat, lôn ingat, droeneuh ingat. Malam nyoe hi lôn peuingat droe, nyang kubé buet kon, droeneuh tukang peuingat lôn. Meunyoe hana droeneuh, hana keujadian nyoe, dah hana kupeugah sapeue lôn. Nyang malam nyoe kon lôn nyang hebat, ureuëng droeneuh. Karena orang yang mendengarkan perkataanmu ataupun geupeugah muridmu adalah gurumu. Tateupeue droe teuh hana bèrèh, karena na ureuëng peugah. Nyan sabe keudroe-droe teuh dumpeue bèrèh. Ha. Nyan meunan nyoe boh. Ha. Mamanyang droeneuh duek agoe biya, ka manyang neupeugah. Man lagak keurusi droeneuh gong kamoe, keupeue neupeuduek nyan? Andai kata masa teuka di neupeuduek keurusi sapat, ilôn ka hana pat protes cit. Hai jamé nyan, teurimong peue nyang ibi lé ureuëng po rumoh lah. Ha. Cuma jih cit meunoe, karena sigoe-goe lôn jak, neubi keurusi nyoe. Meunyoe teuka di kujak tiep uroe, neuduek ju pajan jeuet. Geukheun lé ureuëng jameun. Seuring tajak, geuleueng situek, jareueng taduek, geuleueng tika. Meunyoe teuka di tiep uroe ka bukah situek-situek, ka duek ju pajan jeuet. Hai geujak peurumoh nyan. Artinya jamé-jamé thot. Ha, mat iji meunoe tanyoe. Nyoe malam nyoe taperingati Maulid Nabi. Artinya, kita ingin membicarakan putra ilée peuingat Maulid Nabi nyan. Memperingati Maulid. Di masjid tanyoe na memperingati, masjid jih na memperingati, memperingati Maulid lagoe nyoe, memperingati Maulid saboh jih. Putra ilée nyang taperingati tiep uroe. Hana uroe memang nyang hana payah peuingat. Nyang pre daripada peuingat, payah peuingat tadi. Maksud tujuan kita memperingati Maulidan Rasulullah, kita ingin membicarakan kembali apa saja hikmah daripada kelahiran Rasulullah. Nabi memang ka lahé, adak tatham lé geutanyoe, ka lheueh geupeulahé lé Allah. Dan ka wafeuet gari. Nyang peureulée geutanyoe uroe nyoe nyang tapeugah droe umat Nabi Muhammad, bék peugah mantong. Bék sampai gara-gara tapeugah lé geutanyoe droe umat Nabi Muhammad, óh watée dudoe geupareksa lé ureuëng nyang biet-biet. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah," nyang neumeuudeb deungon udeb Rasulillah. Artinya nyang geuikot deungon aturan sunnah nyang na bak Rasulillah. Akhirnya, nampaklah kita berpura-pura menjadi pengikut. Nyang keubeue buet tanyoe ureuëng dong ilikot abéh. Arti pengikut, ureuëng seutôt ilikot. Bék lumpah tanyoe ukeue. Bék óh watée ka tapeugah haba tanyoe, sang-sang. Até ka tapeuhu lampu tanyoe kan, beutalala gob sabe-sabe. Nyan na geu akai na. Nyan dah hana muphom, neuci peumuphom-muphom bék wak peugah mandum. Tapunyueng-punyueng. Artinya lé geutanyoe uroe nyoe, taneuk ingat kembali, taci bicarakan lé geutanyoe, mana-mana yang sebenarnya yang terlahirkan dengan sebab lahirnya Rasulullah. Karena Allah Ta'ala geupeulahé Nabi Muhammad bukan tanpa alasan. Tak ada pemberian Allah, tak ada ciptaan Allah keunoe u dunia, artinya tidak Allah Ta'ala ciptakan sesuatu yang sunyi daripada hikmah. Nyang bék peugah hana faedah, mandum na faedah. Hana berfaedah keu geutanyoe, berfaedah keu peue laén. Hana peureulée keu geutanyoe, peureulée keu benda nyang laén. Peue teuma teuma nyang lahé meulalui lahé Nabi Muhammad? Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé aturan. Peue teuma tugas Rasulullah? Tugas Nabi Muhammad pertama, memperkenalkan Tuhan. Peuturi Allah. Ngon peue neupeuturi? Ngon cara nyang geupeuturi lé Allah. Hakikat kelahiran, kedatangan Nabi Muhammad pertama memperkenalkan Allah bagi makhluk yang ada di dunia, yang bahwa Tuhan itu ada. Nabi na seumeubeuet, neupeubeuet ureuëng. Nyang keujeuet meunyoe droe teupeugah umat Nabi Muhammad han tatem jak beuet, nyan bék neupeugah barang kapan. Takot ramé that beungéh gob. Nyang brat beungéh malaikat, kuku-kuku na teumeudai. Artinya geutanyoe nyoe teucoreng, teucoreng buet teuh. Nabi tidak pernah kenal lelah. Nabi hana hék-hék nyoe. Demi geutanyoe umat, nyoe nyang tapeugah habéh-habéh. Panyang that. Nyan payah tabeuet keudroe bacut-bacut. Ha, ilôn malam nyoe meunoe. Kukira ju droe ku malam nyoe awak buta sarikôi. Ka ubat bagi limong. Lagu, lagu, lagu tan ni. Ha, sai na piasan biu, keunan. Ha, meunan lôn kira-kira. Sabab lôn keuneuk peugah, lôn keuyak peugah panyang-panyang that, kadang nyang lôn peugah nyan droen ka leubeh brat teupeue. Nyan gak peugah. Ataupun pulan, ataupun meunoe, ataupun meudeh, nyang keubeue buet, nyoe tanyoe meusapat keunoe kareuna lahé Nabi Muhammad. Nak meuhana pakat peuingat uroe lahé Nabi Muhammad, na teugleng tenda nyoe? Hana kan? Kok teuyak peugah hana faedah kan Ramadan? Nyang galong kukheun ka meuri salah ai. Galong kupeugah, baru pura-pura. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé seumbahyang limong watée. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé aturan dalam kehidupan. Artinya, na hak Allah, na hak manusia. Nyang geukheun hablum minallah wa hablum minannas. Tanyoe tapeugét peuringat, memperingati Maulid Nabi, tayak ngieng ureuëng beurangkasoe nyang memang pakat geutanyoe ngon tameuduek-duek tapeugah supaya lé geutanyoe tahu pasti apa sebenarnya yang terlahirkan dengan sebab lahé Nabi Muhammad. Akhirnya, geutanyoe sepakat untuk melakukan dengan ka tateupeue kejadian yang sebenarnya. Nyoe keuh nyoe penting memperingati Maulid Nabi. Meunyoe teukeudi hana memperingati Maulid, hana peugah-peugah sapeue. Hana tapeugah-peugah lé, aneuk miet cucut nyoe tanyoe ka takheun tateupeue na geupeugah lé mak teuh jameun. Na geupeugah lé nek teuh. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang mantong ukuran umu SD uroe nyoe. Nyoe lagèe keujadian nyang keujadian uroe nyoe, keujadian nyang tangieng dan muphom tanyoe. Pakon igob beurani di, jak peugah Israel nyan ibu kota Yerusalem. Nyan itéh. Ineuk nyang na ureueng bantah, Yahudi nyan teupeue bak ma ikon tan nanggroe jih. Tiana jih manusia geukutok lé Allah Taala. Karena brok that akai, geupeugah contoh brok lé Allah bak awaknyan. Artinya ngon akhlak lagèe nyan. Meunyoe teukeudi tapeugah nyang hakikat nyang keubeue buet, meunyoe keuneuk peutamong dalam iman lé Allah Taala, keuneuk bri hidayah, nyoe sama dengan hana keujadian tapeugah lagèe nyan. Teutapi Allah Taala ka lheueh geubri thèe, Yahudi, Nasrani, brok. Awaknyan nyang na geuseubut, man kafé laén bagi sabang cit. Yahudi peugah, nyang bahwa Palestina nyoe hana negara, hana teumpat. Nanggroe Palestina nyoe ata Israel. Sehingga didoktrin sampai ipeutamong bak buku aneuk miet sikula. Oh watèe dudoe karena ramé that ureueng bantah, iyue cabot buku nyan, iyue pinah harta cerita nyan. Nyan adalah doktrin nyang salah, itu pembodohan publik ipeugah. Karena mantong na ureueng pareksa. Pakon na ureueng pareksa? Tanyoe na tapeugah acara Isra Mi'raj. Dari acara Isra Mi'raj terjawab, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Berarti nyan ata ureueng Islam. Ata geutanyoe, kon ata awaknyan. Meunyoe hana soe peugah, hana soe bantah-bantah kan? Keuneulheueh buet geutanyoe tateupeue, bak aneuk hana tapeugah-peugah. Ijih imat buku SD, bai baca bak buku sejarah, salah satu negara Jazirah Arab adalah Israel, yang ibu kotanya Yerusalem. Palestina hana soe peugah lé. Rayeuk awak nyoe singoh, nyang jiteupeue peue? Yerusalem nyan ata Israel. Geujak ureueng jak bantah, ipeugah, "Nyoe nyang beutôi bèk kapeuna-peuna haba. Lôn manyak bukon ka kudeungoe tanyoe." Ureueng bantah that. Nyan lagèe keujadian, nyoe tapeugah ata logika-logika. Lagèe keujadian nyang ka u likot usoe-soe keudeh, tapi na lom. Adak tameudoa bèk na lé meunyoe modern-modern nyan hi le lom. Dan insya Allah ramé lom. Ha, itu biet agama millah Abraham. Dan na ureueng peucaya beutôi agama nyan. Sehingga uroe nyoe na ureueng peugah di Nabi Muhammad nyan hana agama geuh. Agama Islam kon ata Nabi Muhammad. Karena lam Quran hana meutuléh, "Ittabi' millata Muhammadin." Nyang na meutuléh lam Quran, "Ittabi' millata Ibrahima hanifa." Ikutilah agama Nabi Ibrahim. Berarti Nabi Muhammad igatnya hana geumé sapeue. Muhammad itu bukan rasul. Peue cit? Pengikut Nabi Ibrahim. Bak soe peugah, bak geutanyoe. Taneuk bantah, geutanyoe pih hana muphom. Dudoe geureutak, meunyoe kaci peuleumah, meunyoe na ayat "Ittabi' millata Muhammadin" lam Quran, kubloe. Pai peuleumah péng, nyoe keu kah peugah. Nyoe, nyoe. Sabab uroe nyoe ukuran agama bak péng. Maka nyan ata nyan, adak jeuet nyoe buet lagèe nyoe, tanyoe nyang ka geubri keuseumpatan lé Allah Taala lagèe nyoe, syukurilah. Ini karena keberkatan lahirnya Nabi Muhammad. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ngon sabab na taperingati Maulid Nabi. Akhirnya, malam ini pula, geutanyoe tareumpok pahala leubeh daripada malam nyang ka u likot. Tak, meuseulaweuet dua go ban dua go deuh. Itu kelebihan. Óh lheueh nyan lé geutanyoe tareumpok saksikan walaupun hana taék mandum. Meureumpok ngieng aneuk yatim, meureumpok geuthok ulèe aneuk yatim. Ngon karena sabab lahé geutanyoe. Meunyoe teukeudi hana, soe na teupeue, ya? Na kajak aneuk yatim meunan-meunan laju. Nyoe susah laju-laju. Hék dan panyang nyang nyan tapeugah. Makanya Allah Taala geupeugah bak Nabi Muhammad, ureueng gèt geupiléh lé Allah, meunyoe geutanyoe mantong geucalonkan lé Allah, kita masih dicalonkan menjadi orang baik, maka Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu ureueng nyang tem jak pahami ileumèe agama tanpa alasan. Hék, ubé hék. Susah ubé susah. Gasien ubé gasien. Ujeuen tamita payong. Lôn lampu tapeuudeb genset, nyang beuet beujadeh. Nyan soe? Ureuëng gét. Meunyoe ureuëng hana gét, di sampéng seumeujih geujak. Pura-pura hana teupeue. Padahai beuet seumeujih. Uklau-uklau roh. Oh, mana lah, eh? Nyoe kan kuakheun keu ureuëng droen kupeugah. Dan tadi meunyoe na nyan kan masalah ngon lôn, berarti salah droeneuh. Keupeue na? Nyan meunan. Óh lheueh nyan keu masalah meunoe masalah meudeh hana, meunyoe geutanyoe memang ka geupiléh gét lé Allah. Sabab cara geupeugét geutanyoe lé Allah Taala kon gét droe teuh, gét geutanyoe kareuna gét agama nyang na bak geutanyoe. Meunyoe teukeudi tanyoe tapeugah droe gét, agama nyang na bak geutanyoe hana gét, nyan han gét. Gét geutanyoe kareuna gét agama. Beureh geutanyoe kareuna beureh agama. Artinya, tatanan agama nyang na bak geutanyoe selesai, tatu'oh peulaku, beutôi. Droe teuh hana muphom. Untuk ngat muphom, maka Allah Taala geukirém alamat. Kiban geukirém alamat? Kalau Allah merencanakan kita termasuk dalam ahli kebaikan, maka Allah akan memperkenalkan kita dengan orang yang baik, bah. Contoh, na sidroe aneuk muda, sigohlom meukawen, seumayang, meujana, meujantan. Tapi lam ileumèe Allah Taala jih calon syeuruga. Lam ileumèe Allah Taala jih ureuëng nyan seucara adat inoe i donya. Keuneuk gét, keuneuk jroh. Nyang keubeue buet hom tapulang bak Allah. Cara geuneuk ubah na bak Allah. Kiban cara? Allah Taala geubri keu si gam nyan, geubri keu aneuk muda nyan peurumoh nyang taat. Ka ramé meunan kan? Até muda teuh, udeb hana meu-usaha. Óh watée ka tamong keuluwarga, tuboh-tuboh ka jaga teuh. Nyan berarti nyan peurumoh nyan beureh. Gét peurumoh nyan, hana payah mita saboh treuk, kok santeut pungo lom teuh. Nyang ka jeuet cupo. Ha, nyoe kupeugah keu ureuëng nyan nyang kubri buet kan. Nyoe kubri ileumèe keudroe neuh. Meunan cit lé geutanyoe ureuëng inong, dasar beureujeih sigohlom tameukeuluwarga gét. Jilbab teupanyang, luweue panyang hana teudeungoe sôk. Dudoe teuh meureumpok lakoe siteungoh jawai. Pacak gura ju kahi teuh. Ju oh, ju ka lagée hantu hi teuh. Ipeulaku meunoe, ipeulaku meudeh, ihu bak salon nyoe, ipeuteubiet lam salon jih. Nyan sama dengan itu musibah. Payah kheun konja di deungon ni. Na gadôh meudoa bak Allah Taala, berarti nyan cobaan keu geutanyoe. Na ureuëng inong phon hana gét geuh. Gobnyan awai batat-batat, ka meunoe ka meudeh, nyan ka jeuet bék huköm-huköm gob, bék jak klaim-klaim ureuëng. Nyan tatanggong jaweueb nyoe. Allah Taala geutujan ubah keudroe. Watée ka trok watée nyan trok keudroe. Di saat Allah Taala gobnyan hana gét akhlak teungoh dara-dara, dudoe meureumpok linto, ka lagak, ka bèrèh. Meureumpok linto geuh ureuëng malém. Dari hana mupat kiblat, langsong jamaah lima watée. Geupeukaza seumahyang, geupeutaubat, gét treuk. Ureuëng nyang gét akan geupeureumpok ngon ureuëng gét-gét lé Allah. Meunyoe ureuëng nyang geucalonkan brok lé Allah, nyoe geupeureumpok ngon brok-brok. Tapi keudroe-droe geuh. Dalam hadis Rasulullah, "Wa idza abghadallahu ala ibadi istighaluhu bi a'mali dunya mahdah," ataupun istighaluhu bima la ya'ni. Kalau orang itu telah Allah Taala marah, kalau Allah telah marah kepada seseorang, seseorang hamba, ka hana galak geuh lé Allah Taala keu jih, maka Allah akan geubiarkan hamba nyan, baik inong ataupun agam, terlalaikan dengan perkara dunia semata-mata, ataupun terlalaikan dengan perkara yang tak penting untuk kebaikan akhiratnya, kebaikan setelah hari matinya. Pakon man ureuëng nyang geupeulalée ngon donya geuanggab deungon brok? Nabi nyang peugah, "Hubbud dunya ra'sul kabisa." Dasar kejahatan mula-mulanya terkadang-kadang daripada mencintai dunia. Roh meucok péng riba kan gara-gara hawa keu rumoh raya. Ngat lheueh rumoh, riba-riba ai keudeh. Teungoh tataubat geupeugah. Nyan ka ipakat peuseuk ceue lé Iblih. Hana peue panyang umu teumantong. Di saat geutanyoe ka keuneuk hana bèrèh teuh, nyang meurumpok aju ngon ureueng nyang hana bèrèh-bèrèh. Hana bèrèh-bèrèh aju, nyang meurumpok ngon po nyoe peutaba nyoe, meurumpok ngon ureueng jih peutaba jih, meurumpok ngon ureueng jih peutaba jih, beurubah aju. Teutapi lé geutanyoe jangan menghukum orang lain dalam peukara nyang sedang ureueng nyan lakukan. Dan tanyoe hana hak tajak huköm gob. Ureueng nyang ka salah han geubi tamah musibah keu ureueng nyan. Kiban cit, soe-soe nyang ka rhot dalam masalah, ureueng nyang ka salah dalam keujahatan, ramé-ramé tanyoe harus menjadikan diri sebagai tukang islah. Meunyoe gobnyan ka geumeungon ngon larangan Allah, artinya ka geumeungon ngon musoh Allah, maka tarék balek ramé-ramé, puwoe lom bak thon. He, bèk tajak pedo lé geutanyoe nyan, na bèrèh, ka pulan, ka pulen, ka takucilkan. Nyoe berbahaya. Karena dalam Al-Quran, Allah Taala keu ureueng nyang ka salah geuyue peutaubat. Bèk tajak huköm ureueng tanyoe kon hakim. Ureueng gèt meurumpok ngon ata gèt-gèt, ureueng brôk meurumpok ngon ata brôk-brôk. Na lôn baca dalam artikel Buya Hamka, almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu. Na sidroe ureueng ijak tanyong, ijak peugah bak Buya Hamka ceurita aneh meunurot jih. Peue treuk ipeugah, "Ai Buya, rupa jih i Meukah na cit lonte." Nyan ijak lapor di gampang nyan. Cukôp le lonte i Meukah. Soe peugah bak kah? Nyan. Kupike meucadar-cadar kon, padahai jih cit. Hai awak Arab kon meunan pakaian nyan. Geukheun lé Buya Hamka, "Oh, nyan hana mungken, bèk kajak peungeut lôn. Awai lôn jak u Meukah nyan barô bang kuwoe hana goe. Kah barô sigoe kajak, ho lé kajak, kadang ho lé kajak. Kadang-kadang Meukah-Meukah toh lé kah." Na katuri kah Meukah kadang u Bali kajak. Kan, ipeuleumah beutôi lé sampoe Ka'bah ideh. Nyan na kujak. Rupa jih le lonte na. Tapi lôn han kupatéh. Hana lonte Meukah nyan. Kiban peugah hana ilôn ngon mata ulèe ku-eu? Adak ngon mata ulèe keu ka-eu, pih ilôn hana ku-eu. Ilôn hai nyan hai, kon kuwoe Meukah, barô kuwoe di Amerika, hana kuteumé lonte meusaboh 3 minggu kuéh di Amerika. Nyan nyang kon ya. Meunyoe i Meukah na, i Amerika umpung. Nyang kheun jih kai bela roe. Hai hana. Ilôn meusaboh nyan kuwét-wét hana. Hana mungken, meunyoe i Meukah na, meunyoe inan buta peugah lom nyan peungeut lôn. Dudoe geukheun lé Buya Hamka. Hai ya, lam donya nyoe Allah geupeurumpok ngon geutanyoe putra nyang taseutôt. Ikah pakon meurumpok ngon lonte, memang kajak phon ka neujak peue na lonte. Na. Ikah memang ka reuncana lam ulèe kah, lam utak kah, lam até kah, ikah ka neujak ka neujak ngieng ata nyan. Allah Taala geupeurumpok deungon putra nyang geutanyoe cita-cita. Ilôn kujak u Amerika kon kujak mita lonte, nang kajak hana ku-eu, pulai Meukah. Oh, nyan ho mi peugah hi. Oh, hai teududoh nang peue lé alasan kon ho. Nang keujeuet meunan cit. Geukira lé ureueng nyang kira nyang jiôh hana geurumpok ngieng. Meutapeuduek dakwah i Banda Aceh, soe jak mai gampông inoe hana soe jak. Teumpat dum ureueng na ka. Karena lé geutanyoe tajak keunoe, ataupun geutanyoe nyang tinggai di sinoe, geutanyoe na keuinginan droe teuh maséng-maséng. Maka nibak malam nyoe tameudoa bak Allah, duek geutanyoe siat nyoe deungon beureukat bantuan gurée-gurée geutanyoe. Dan seumoga Allah Taala seulalu geupeu-istiqamah geutanyoe beuna dalam keubaikan, beuna di dalam pertolongan untuk mengenal agama Allah, dan mohon bak Allah, "Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn untuk lôn pahami agama Droen." Kiban cara? Deungon cara ta'allum. Geupeurumpok geutanyoe lé Allah Taala ngon ureuëng-ureuëng nyang ahli deungon agama. Ha, tapahami bacut-bacut, ubé-bé muphom. Dan selanjutnya, terima kasih kepada mandum para remaja-remaja masjid, para panitia pembangunan, dan pembangunan masjid yang mulia nyoe, dan juga kepada mandum para pemuda, Nyang uroe nyoe, nibak malam nyoe, dan ka treb ureuëng droeneuh neucita-citakan. Artinya, beuna acara nyang meunoe-meunoe, maka alhamdulillah, berbahagialah Allah memberi kesempatan kepada geutanyoe. Malam nyoe tanyoe inoe mandum, geutanyoe adalah panitia Islam. Artinya panitia amar ma'ruf nahi mungkar. Islam satu agama yang tak pernah menyetujui kesalahan, karena Islam adalah dasarnya keselamatan. Berarti nyang gét-gét. Maka terima kasih kepada Teungku Chik, Teungku Imum Gampông, para imum dusun, para tuha peuet, tuha lapan, para sekdes yang bergabung dalam keumasjidan geutanyoe nyoe, nyang lé geutanyoe juga telah memudahkan segala urusan, surat menyurat dan lain sebagainya, sehingga tercapailah acara nyang lagée nyoe, dan juga acara nyoe tidak akan berlanjut, artinya han selesai meunyoe hana kehadiran tanyoe masyarakat. Nibak malam nyoe, geutanyoe nyoe panitia. Termasuk lôn atas nama pribadi juga panitia. Putra panitia, tapuruh droe dalam panitia agama. Bék ijak puruh lé gob. Artinya, talakée bak Allah puruh geutanyoe. Karena Allah ka lheueh neukonsep dalam Al-Quran, "Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Jadikan dirimu, berarti perintah. Dong ikeue untuk peuturi agama, dong ikeue untuk peuselesaikan masalah-masalah nyang na dalam Islam sesuai dengan aturan. Ini adalah perintah Allah. Maka panitia dakwah, SK dari soe? Dari Allah Taala. Lam Quran ni, Pak. Perintah, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhau 'anil munkar." Dan le ayat-ayat yang lain yang putra na ni sepahami, sepaham, rab-rab saban. Pakon rab-rab saban, pakon maleu-leu that untuk neukuatkan berita nyan lé Allah Taala. Maka nibak malam nyoe, semoga duek geutanyoe nyoe menjadi duek nyang jroh, duek nyang gét, pertemuan geutanyoe malam nyoe menjadi pertemuan yang membawa kita kepada rahmat, dan duek geutanyoe malam nyoe bék geujadikan lé Allah Taala sebagai duek yang membawa kita kepada dosa, artinya terjadi malapetaka. Setelah selesai perkara nyoe, bék terjadi fitnah di antara geutanyoe, yang dengan fitnah nyan akan membawa kita kepada dosa-dosa geutanyoe. Dan juga terima kasih kepada para tamu undangan yang ka berhadir nibak malam nyoe. Sigohlom tapeugah haba, ni, sigohlom tapeugah haba, haba nyoe payah tapeuganti watée. Bak ureuëng droe nyang na aneuk miet, aneuk miet. Poh padub tapiôh? Poh 1. Oh, malam minggu ni, ya? Oh, malam Jumat ni. Di poh 1, karena pendapat poh 1. Sagoe nyoe poh padub? Poh 6. Poh 1, teungoh 1, poh 12. Nyan jipeugah beutôi. Bèk peungeut-peungeut. Ha, kana. Ka that kana lé ka jeuet. Ha, ilôn kutujan keudroe keudroe ku. Kadang-kadang treuk paih lagèe lam pikeran lôn sama dengan pendukung pih kana, ka meunan. Ha, bak geutanyoe ureueng agam apa tu? Ubé item. Nyan nyang cocok. Ha, berarti meunyoe ubé item, en-en nyang kutem lôn. Sabab neutem ureueng droe han kutem lôn, kon cit. Ha. Nyoe sigohlom tajak jiôh mak, ayah meutuwah, bèk rugoe duek. Kadang trok poh 1, kadang sit leubeh poh 2, tapi nyan gohlom teuntèe. Nyoe treb ngon hana treb kupeugah haba, minggu ngon kon minggu, bak lôn saban. Hana urusan. Kiban dia biak, meunurot seudeukah. Le seudeukah, nyan treb treun. Nyan di seudeukah, bagah treun. Ét na ukuran le, meunyoe ét, meuseu 2 juta seudeukah. Nyan teungoh 12. 2 juta teungoh, poh 12 pukul 15. 3 juta. Kamoe tarif, oh. Meunyoe teukeudi 3 juta, poh 12. Na ureueng kheun, meunoe biya, bèk lé neutanyong, 5 juta. Nyan hana treun pih hana masalah. Kon keu lôn ni. Keu lôn hana payah, lôn kalau lôn peugah bak ureueng nyoe hana payah. Ha. Bit Abiya hana payah, bit. Karena Allah lôn peugah hana payah. Ha. Ma nyang masalah seudeukah nyan keupeue? Nyan ka taneu bunoe. Lôn malam nyoe lôn hadir droe keunoe u gampông droeneuh, padahai dengan kondisi, dengan bermacam-macam keadaan nyang na bak lôn. Bèk tacerita ata nyan hana bih panyang that. Tetapi ka lagèe meunoe berarti ada sesuatu. Lôn jak nyoe mak, lôn jak nyoe abang, karena lôn uroe nyoe frustasi dengan masalah nyang lôn kalon ngon mata dan jiwa lôn uroe nyoe ka mulai berontak. Meunyoe beurojih-beurojih, kiban beurojih-beurojih awai na cit lôn peugah haba inoe dalam sagoe nyoe lé lam dusun teuh po teuh. Nyang bak balè, balè teuh. Balè seumeubeuet jih, eh? Ha, nyang wagoe treun hana woe ureueng droe, nah. Nyoe bèk na ilanya aku di kupingan ku nyan. Ka lheueh kubi saleuem hana neuwoe. Nyoe malam nyoe bèk na, ureueng nyan ku peutih sabab phon-phon. Nyoe ka carông ku. Ha, ka lheueh ku, ka kudoa han tinggai, kiban han tinggai duduk na ilanya di deh. Pe abah-abah rab teuthèe lidah-lidah teuh. Ha. Meunyum, kiban han meunyum. Lheueh geubi saleuem. Jadi, nyoe lôn, sidroe lôn hana mungken. BMU lagèe neudeungoe bunoe profil silapeh nyang ka neudoe. Cuman mesti itu, mesti. Pakon lôn uroe nyoe lôn tangani ata nyoe? Dari awai-awai, dari awai, etna awai dari phon lôn lahé lôn dong ateueh podium dakwah, lôn teumasok kritis pikeran. Lôn sabe-sabe lôn peugah ateueh podium. Dan seuring nyan tiep malam mata-mata lôn peugah han lôn ubah. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Bumi Aceh bumi yang kaya, tetapi kenapa banyak masyarakat Aceh yang menderita? Nyoe payah tapeugah pertanyaan. Tanyoe tateupeue isi alam nyang na di tapak geutanyoe nyoe hana bak nanggroe laén. Dan nyan bèk taceurita ata jameun, nyan haba lôn awai. Sampai-sampai 'oh watèe dudoe terbukti nyang bahwa Aceh benar-benar kaya. Jareueng negara ada uraniumnya. Tapi gunong Aceh Selatan nyan meukilometer, meukilo manyang watèe, ketinggiannya puluhan, bukon ratusan meter watèe, nyan di dalam uranium. Padub yum uranium, benteng bak lôn nak tanyong bak awak Iran. Sabab ilôn pih hana kureueng tanyong. Putra keuhôi mé uranium nyan ipeugöt keu bahan pemicu nuklir. Hana pat laén, di Aceh gunong geukeubah lé Allah. Tak kueh, jak aju. Hana masalah, jak aju. Teukeudi meuteuka na rencana nak cok kan? Cok aju, Allah Taala ya. Tetapi na ureueng nyang ka geucok-cok hana geureumpok-reumpok. Bèk ilèe tapeugah tacok uranium, meugoe tateu'oh dan hi, meuh i gumpang, lam beko-beko, gadôh ureueng-ureueng tan meuh. Nyoe persoalan. Maka kemiskinan nyoe kiban cara tajaweueb. Ata nyan panyang dalam cerita. Lam cerita ulèe lôn nyang ijak jak, ijak jak, ijak jak lam utak lôn. Óh lheueh nyan ilôn nyang beuban lôn masalah aneuk yatim. Dari jameun keu jameun nyan kritis. Mungkin lôn pernah merasakan yatim kali. Walaupun jiwa umu lôn, usia lôn watèe meuninggai ayah lôn, lôn ka rayeuk. Kon lé umur yatim, ka retak-retak sinyak nyoe. Adik-adik tanyoe, kebanggaan Rasulullah, titipan Allah Taala nyang na bak geutanyoe. Pakon geukeubah aneuk yatim sajan ka bak geutanyoe lé Allah? Geuneuk peuampôn desya teuh. Nyang susah teuh, meunyoe gampông hana aneuk yatim, nyang gampông nyan hana bèrèh, payah peuyatim beuna ureueng. Cara tapike, nyang pokok jih beuna yatim. Tempat-tempat taubat geutanyoe, tempat tataubat geutanyoe, tempat talakèe amphon, nyan bak aneuk yatim meudoa. Dan meunyoe andai kata ka lheueh geukeubah lé Allah Taala hana tapeureumeun, nyan musibah mandum. Geukeubah ureueng gasien lé Allah Taala dalam komplek gampông tanyoe. Dalam desa geutanyoe na ureueng gasien nyang deuk-deuk droe geuh. Nyan rahmat Allah geukeubah keu geutanyoe. Pakon? tempat untuk menambah amal bagi ureuëng nyang tinggai dalam gampông nyan. Sedangkan persoalan aneuk yatim nyoe hana pernah selesai. Pakai bab dah. Beres. Kadang ka Quran aneuk eu lé. Gata peugah cari kuih, bi meucari kuih. Ka, meunoe. Ha, peuilen jak, gojeh preh lihat. Bèk hana geududuek ju. Ha, nyoe malam nyoe tapeugah haba Kuta Raja. Meuti péng ureuëng bak droeneuh hana saban ngon péng ureuëng di gampông. Beumeuhi lah awak kota. Ha, mampu tidur naik Banda Aceh meupucap dah. Meunyoe teukeudi sama ngon ureuëng di gampông, neucok dah neuwoe gampông. Ha, bubuet inoe. Oh, neupeugah kamoe inoe gampông mah biak, neujok gampông-gampông geugob deh. Ha, gara-gara geutanyoe lé gob-gob. Han lheueh rumoh BMU nyoe nyang teungoh taprogram, nyang kana ilée peugét rumoh, kon janji, artinya kita memulai. Meunyoe hana tameutem-tem, nyoe masalah ndre. Dan geutanyoe meunoe ju. Tacok ata nyata mantong fakta, ureuëng gasien meunyoe hana terlindungi, ibeudôh awak di luwa Islam, dipakat tamong dalam agama jih, diiming-imingkan rumoh, diiming-imingkan kekayaan, geutem tamong kah? Oh, ka rayeuk ka masalah. Ah, kita nonton filem burung pada gura. Ka, ka, ka. Ha? Ah, watée keujadian lagée keujadian baroesa, nyoe ban mantong lom. Ban keujadian bak geutanyoe kan? Na ureuëng Aceh syedara geutanyoe. Dasar gobnyan ureuëng inong. Dasar. Bukan ka story. Ka masalah lah. Kai got pue. Kai peudeh ngieng ateueh, ha? Oh, cingeng lé putra kai. Kadang si kayu piu, mana teudepu woe beh. Ayam kongkon tinggal beh. Hantom nyang kakak nyang malam nyoe ka meunoe-meunoe, ku hana idin. Ha, ben kata idin man nyang kode etik pada debu. Muka. Keujadian baroesa mak, na sidroe ureuëng inong, gobnyan kareuna hai geutheun keumiskinan, aneuëk sajan geunan. Meudua lhée boh, gobnyan beuseudia keuluar daripada Islam, alasan watée geutanyong lé ureuëng nyoe pakon neukeubah Islam, hai geuteurimong keumiskinan. Na'udzubillah. Itawarkan lé gob, i gob sinyoe bui. Itanyoe gadôh tapeusalah, oh watée ka tateupeue lé geutanyoe meunan lagée nyang keujadian, meutateumeuna treuk. Ka tapeugah paléh gob, ka tapeugah brok akai gob, brok akai droe hana tapeugah. Putra brok akai geutanyoe, pakon lé geutanyoe sabe keudroe-droe teuh han tamubela-bela, tamubantu-bantu, gobnyan bék sampai geuplueng. Geuplueng pakon, kan bak geukira hana saudara geuh. Nyoe keuh nyoe nyang tapeugah bunoe. Nabi neupeugah, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Allah neupeugah, "Innama mu'minuna ikhwah." Antara ureuëng beriman mandum nyang sama beriman saudara. Pakon hana tamubela-bela. Meunan cit aneuëk yatim. Aneuëk yatim nyoe, meunyoe teukeudi aneuëk yatim nyoe hana tacok, hana tapeubeureh, aneuëk nyan aneuëk ureuëng, na peurasaan. Uroe nyoe jih hana idong peugah haba, até rayeuk singoh, jih punya cita-cita. Jih ingin kehidupan yang normal. Hawai keu meunyoe teukeudi kalon ngon ina moto, ijih hawai keu moto cit. Watée kalon ngon na Honda, ijih hawai keu Honda cit. Watée kalon gob kai meukawen, ijih hawai meukawen cit. Ijih hawai beuna peurumoh cit. Jeulamé idan. Man meuteu teungoh lusa meuteu mumat jaroe malem, malam nyoe gohlom na meuh, teuma kai ngieng lepak nyang mungken nyang bék keu malée. Isungkét teuk idée gob. Lé ureuëng po kidée sakét até geuh, geujak lapor bak polisi, geupeugah gobnyan ka icu hareuta geuh, na pancuri, geuturi. Idrop. Watée trok ngon polisi, nyang peugah keu ceumeucue, hana sapeue na. Ilôn beusah kumeunikah, maka pukacok ata gob, ata droe kupitai. Mana ya ka ceumeucue nyang keunong penjara? Hana masalah. Teutapi ilôn ata nyoe, meunyoe gohlom lheueh kumeunikah hana kupulang. Ai kutem malée lôn sigoe treuk. Singoh uroe kiamat geuteumanyong lé Allah, keupeue ka ceumeucue? Hana ata droe ku, ya Allah. Pakon hana ka mita? Hana kulupa mita, ya Allah. Pakon hana ka lupa mita? Ilôn, ya Allah, hana ureuëng chik ilôn. Ipeudaleh ju keu yah hai. Man keuchik gampông kah, ha? Engkau pulang, ya Allah. Ka masalah ngon keuchik. Nyoe, nyoe rakyat droe keuh. Nyoe, ya Allah. Man pakon ka bi ceumeucue? Hana kuteupeue, ya Allah. Man peue urusan kah ideh? Nyan na peue peugah lom, nyoe lagée meuah keuchik. Kan kupeugah keudroe neuh. Artinya, tanyoe peumimpin keu peutanggong jaweueb. Idroeneuh teuhop lueng lom. Ya Allah, ilôn keuchik. Tapi nyan awak lam duson jih. Mak kepala duson na nyoe. Kepala duson tu kepala mah, kepala leh gonggu imum. Ha, nyan keu nyan buet singoh uroe kiamat ka deuh tam peudaleh-peudaleh. Até ka treb-treb that, geupeugah malaikat, Malik Zabaniyah, "Hai, ka seb awak kah, ka jeuet tamong." Peugah haba le that meurumpok peuriksa gob. Keunong teuk. Nyoe malam nyoe lé geutanyoe taci mita ubé meurumpok. Padub meurumpok. Bék neubantu kon lôn nyoe. Artinya geutanyoe malam nyoe tabuktikan nyang bahwa kita umat Muhammad. Hai mak, Rasulullah gohlom na pernah meurumpok dalam sejarah Rasulullah na geupeugah rumoh. Gohlom na kitab nyang ka lheueh tabaca, nyang ka geupeugah lé gurée-gurée, Rasulullah sempat mendirikan rumah pribadi. Hana. Hana pernah Rasulullah geurumpok peugét rumoh sampai ngon wafeuet. Adakah Rasulullah miskin? Ka peugah. Nyang paling kaya bak masa Rasulullah, Rasulullah. Cuman i Nabi adak beurangkaban kaya geujok keu umat, karena Nabi saheb syariat. Kiban tapeugah Nabi ureuëng kaya, sigoe muprang jatah Nabi seupeurlimong daripada ghanimah. Meunyoe na ghanimah 100 miliar, berarti 20 miliar ata Nabi Muhammad. Teupo gaji 20 miliar siuroe muprang. Cuman ho péng Rasulullah, karena na sahabat nyang syahid geupareksa, nyoe soe, nyoe pat gampông, kon hana geuturi, nyoe pat gampông, karena ureuëng ka meucang-cang duek, ka syahid. Ya Allah, nyoe Teungku Fulan. Seuteulah gobnyan syahid, nyoe uroe nyoe peue teuma keujadian di likot gobnyan, ya Rasulullah, na aneuk geuh gobnyan. Na aneuk geuh na padum-padum boh, na peurumoh geuh di rumoh. Berarti gobnyan na aneuk yatim geuh, ya Rasulullah. Na, geucok lé Nabi geujok bak ureuëng nyang mantong udeb. Nyoe pat, jak jok keu aneuk yatim nyan. Bék sampai singoh awak nyoe hana meuho jak. Teukeudi nyang meuninggai nyan aneuk muda. Pareksa, neupareksa lé Rasulullah. Rasulullah panglima prang nyang hana tuwoe keu teuntra. Na peusamang panglima nyoe, panglima jéh. Beda. Rasulullah geuteusoe nyang soe teuntra geuh. Walaupun hana peugah peundaftaran. Tinggai sagai Nabi neupeugah, tunyok jaroe jak aju. Meunyoe teukeudi nyang meuninggai nyan muda, geutanyong lé Rasulullah, "Nyoe likot jih soe na?" "Na ayah geuh, ya Rasulullah. Ayah geuh mantong pih ka tuha, mak geuh mantong ka tuha, na adék geuh na padum droe rumoh. Biasa barokon mita nafakah gobnyan." Geucok lé Rasulullah neujok. Nyan péng nyang meurumpok, harta ghanimah nyan abéh geubagi lé Rasulullah. Karena untuk kepentingan umat. Peue sabab? Sabab meunyoe andai kata hana neujok lé Rasulullah, nyoe awak nyoe treuk jeuet keu peunjahat. Meununtut macam-macam. Karena nyan keu contoh, karena itu yang tadeungoe sejarah dan ata nyan adalah nyata, sejarah bak Rasulullah, Nabi pernah teulat geujak seumayang uroe raya meurumpok ngon aneuk ya. Dari inan pengalaman. Akhirnya Rasulullah neucok sikap meudeh. Nabi adalah pahlawannya orang miskin. Rasulullah adalah ayah daripada para yatim. Keu ureuëng nyang hana tem peduli, hana tem sayang keu yatim, pengkhianat ngon. Nyoe lôn peugah ju ilée that treuk hue céléng, meunyoe dubnoe kupeugah di seudeukah nyan biet hana ubat lé. Allah Taala neuancam dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, bèk ilèe peuluwah, ka sép inoe ilèe. Teutôp ilèe Muhammad. Nyan padahai ureueng Islam teungoh gagah-gagah, Islam ka luwah, tiba-tiba treun ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, nyan ka beujuang, gata tabeujuang ka luwah. Para sahabat gata ka le. Dan Islam nyoe ka berjaya, tetapi tidak akan pernah bertahan lama. Kalau seandainya, wahai Muhammad, wahai Rasul lôn, gata hana tajikalon u sampéng dan u likot. Peue treuk na ya Rasulullah, peue treuk na ya Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Kenalkah kamu siapa sebenarnya orang yang mengkhianati Islam? Nyoe tapeudong ukeue reuloh likot. Tapeuluwah laju-laju, na ureueng jak peuceumeu likot. Bèrèh ikeue reuloh likot. Göt rot uneuen hana bèrèh rot wie. Keuleubot meuhan seuleusai-seuleusai. Neutanyong lé Rasulullah, "Ya Allah, hana lôn turi." Dudoe neutreun, peutreun lah wahyu selanjutnya. "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Pengkhianat Islam itu, Muhammad, adalah orang yang tak sayang kepada para yatim. Ureueng hana sayang keu aneuk yatim nyan pengkhianat geupeugah lé Allah. Teuk geukheun pengkhianat mak ureueng dalam. Kon ureueng luwa, kon musoh luwa, musoh rot dalam. Musoh rot luwa menyerang, musoh i dalam ibri kesempatan. Pancuri i luwa, ineuk tamong, na pancuri i dalam, ibuka pintoe. Pane mungken pintoe hana reuloh, jeundela hana beukah, malam saboh-saboh gadôh mari. Kamoe gadôh mari jih peuplueng. Beurangkah hana meuho. Kamoe icok seumayang, beurangkah hana meuho. Nyang pasti na awak dalam. Meunyoe hana hase icok, meunoe kheueh keujadian nyang ka teujadi. Pakon sampai meunoe-meunoe Islam uroe nyoe? Karena geutanyoe uroe nyoe tak peduli dengan kehidupan mereka. Rasulullah hana geupeuleueh rumoh droe geuh. Geutanyoe awai lheueh rumoh geutanyoe, ka lheueh rumoh geutanyoe, ka tagantoe rumoh barô, rumoh aneuk yatim mantong bak thot. Awai tapeudap rumoh droe, rumoh aneuk yatim, tideh ju rumoh ureueng gasien meunan-meunan ju. Nyoe teungku tanyoe pengkhianat. Adak beurangkaban hebat geutanyoe dalam beribadah, gohlom selesai. Makanya keunan putrana na dalam ayat nyang laén, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kafah, wa la tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Man hana meunan bagi, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Man meunyo ka lagèe nyan bagi, ka teupeugah lom. Inoe étnan ilèe, kita ini pejuang apa pengkhianat? Dan bak malam nyoe tanyoe na santunan yatim. Ék na perubahan teungoh beungoh. Jangan lihat angka nilainya, tapi lihatlah pedulinya. Kan tapeuselesai mak masalah, tapi buroh tanyoe lam kawat. Seujarah ureueng Aceh gèt. Seujarah nèk tanyoe bèrèh. Kapai waboh geubloe, lheueh prang waboh geubloe peusawat, geumeuripèe-ripèe péng, geujok aju. Hana masalah sapeue, karena hai geutheun malèe, geumeuseudeukah ju dua boh peusawat, tanyoe saboh ipulang hana lé musén, hana ngon bloe balek. Paba neugalong ka meungantung-ngantung. Aneuk umpah-umpéh meunyo keu ureueng jameun. Nyang laén gohlom na, nyang ka na ka abéh. Aneuk rabu tu. Peugah haba sikunca tabu, harta indatu tareumpok peugala. Nyan hana hayeue ureueng. Tanyoe na cara uroe nyoe gadoh peugah indatu, taturi tan. Peue nyang ka hebat that geutanyoe uroe nyoe? Ureueng nyan karena Islam jameun kuat karena sosial. Bèrèh Islam karena sosial, bagah berkembang Islam karena sosial. Maka bèk tatudoh gob brôk akai, padahai tanyoe nyang brôk. Kafir dan orang yang di luar sana yang belum mengenal Islam, mereka tak bisa Al-Quran, mereka tak baca hadis, mereka tak tahu apa itu agama, tapi mereka melihat bagaimana kinerja kita. Maté ngieng baju-baju taho ngon jih. Hana leubeh that peudilai silap. Nyan meunan. Uroe Jumat, uroe Islam hana geujak u meuseujid. Kira lom nyan sama sikét hana kujak bak gereja. Sabab agama meubah maséng-maséng. Ci peuleumah beubeutôi, ci peuleumah beugét. Iya kafé keu ureuëng Islam buroe jih, karena itu pun na keukuatan. Kan bak muprang tok. Kiban tamuprang, meunyoe teukeudi seunjata han sép, na ureuëng nyang jok seunjata. Geumeuripée-ripée. Lé ureuëng nyang na makanan geujok makanan. Maka deungon inilah Islam dulu hebat. Nek tanyoe geureumpok bloe tanoh. Pat di Meukah. Tanoh Baitul Asyi. Uroe nyoe na hotel. Nyang hasil daripada hotel nyan geupulang keupada jamaah haji Aceh. Uroe nyoe talakée péng BO bak ureuëng jak haji, bék ilée talakée ata geuh nyan. Ata gob keu gob han geubi. Meudruet paléh. Nyang ka gukheun keu ureuëng ka jak. Na geujok. Mang putra teuh neukheun Nabi ya, aku kheun-kheun keudroe. Kon. Pakon, hai na ureuëng pakat hai takeubah BO untuk rehab hotel. Kon tugaih tanyoe nyan. Ilôn kujak kali nyoe, iya kukabéh tanyoe. Engka jok kujak aju. Padahai pakon geureumpok bloe tanoh lé nek geutanyoe i Meukah. Ata nyang geumé inoe hana geupo lé ngku. Geutanyoe ata ideh po. Ata nyoe abéh-abéh, ata ideh po keunoe. Tajak hareukat tajak keudeh. Nang ka jeuet meunyoe ngon keubodohan nangku hana jeuet keubuet. Nek tanyoe dum geucipta seujarah. Maka kali nyoe geutanyoe kon tacipta seujarah, kon tacetak seujarah baru. Kita ingin mengulangi sejarah. Artinya, nyoe kon lumpoe mak. Nek geutanyoe pernah geupeugét dan kon tapeugét leubeh hebat-hebat that jih. Nyan aneuk yatim nyan, ureuëng gasien nyan, rumoh nyang neungieng bunoe nyan bacut. Padum boh barô lheueh peugét, 40. Pat-pat nyang ka lheueh peugét, teumasok na saboh meulaboh. Barô saboh. Karena jiôh dan ngon pengurus, karena pengurus juga golom leungkap rata kecamatan, sehingga agak payah. Nyoe nyang teungoh tapeugét kali nyoe, nomor 40 ka selesai. Nyoe teungoh tamulai 41, 42, 43, 44, 45, 46. Meusigoe tagrak, berarti barô na 46 boh dalam kurun waktu setahun, setahun setengah. Setahun setengah nyang lôn pimpin ilôn. Lôn intang nyan bèk treuk na tanyong man droen soe BMU. Lôn ketua umum. Soe po lé BMU nyoe soe cetus? Ayah Sop Jeunieb. Iya, ayah neupulang bak lôn. Pakon neupulang bak lôn? Karena geukalon lôn gadôh kumpép-pép teupeudiyong tiep malam. Nyoe pat ci peutimang. Nyang ka peugah nyoe, ka peugah jih, hana bèrèh nyoe, hana bèrèh jih tu. Nyoe pat ci cok, ci pakat ngon ci jak. Nyoe keu nyoe mak lôn jak, lôn jak hua cèlèng. Tujuan peue? Lôn pribadi tak ingin menjadi pengkhianat dalam Islam, dan tanyoe dalam dunia nyoe bèk jeuet keu pengkhianat agama Allah. Toh pengkhianat agama, ureueng hana sayang kan yatim. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Kita tidak mau peduli dengan nasib para orang miskin. Kita benci terhadap kegelapan. Tetapi coba hitung, berapa banyak orang yang mau memberi cahaya, menyalakan cahaya. Tanyoe beungèh teungku lam seupôt. Asai ka maté listrik nyang ka pép-pép teuh. Pakon han tapeuteubiet panyöt sapo-sapo. Ataupun pakon han tateulilén kira-kira sapo. Han, tanyoe nyang mangat kheun keu gob. Nyan teureuleuh até-até ka hana hu lampu nyan ka tajak lam seupôt dum ureueng salah. Beu-o taju sakét até teumé lam seupôt. Mandum beungèh keu seupôt, tapi cukôp dit ureueng nyang tem teulilén. Nyan bak geutanyoe uroe nyoe. Kita benci terhadap kemiskinan. Keu gasien meusidroe ureueng hana galak. Soe nyang ka galak that keu gasien? Kita benci terhadap kemiskinan, tetapi alangkah sangat sedikit orang-orang yang mau berbagi kasih sayang. Nyoe malam nyoe taci, taneuk ci ngieng. Hai mak meutuwah, na umat Nabi Muhammad. Meunyoe mantong droe keu Rasulullah geuteumanyong bak geutanyoe. Le that peue neuteumanyong lé Nabi, kiban keuadaan geutanyoe, kiban hablum minan nas geutanyoe, kiban hubungan geutanyoe deungon Allah, kiban geutanyoe tatangani nyang misi nyang ka lheueh geumé lé Rasulullah. Maka, ata nyan dua macam geupeusigoe lé Allah, fawailul lil musallin, satu jawaban. Ureueng sia-sia aneuk yatim, ureueng hana sayang keu ureueng gasien, ureueng nyang seumayang hana teupat waktu, maka disatukan dalam neuraka Wailun. Tapike droe teuh ka bèrèh nyoe. Ka seuleusai takira, hai ka lheueh meunoe, ka lheueh meudeh. Bèk, syedara meutuwah. Nyang peunteng na peuduli. Malam nyoe tanyoe berbagi. Hai meunyoe dub noe ramé ureueng, 100.000 sapo neubi, padub jeuet keu péng. Jai 100.000. Neuniet joi 50 ribèe keu mak, 50 ribèe keu yah neuh. Meuhai. Nyang hana keu neubi. Hana le, hana le, ya, teuma beu, oh, meunyo 100 ribèe nyan, nyan teuingat-ingat ku. Hai tem ikhlas, hana ikhlas tan ni keudeh. Bèk tapike keu ikhlas tanyoe malam nyoe. Malam nyoe talawan kriet tiga. Ikhlas sunat, poh kriet wajéb. Di tarong doa ka. Ikhlas sunat, lawan kriet, Allah Taala han geupeutamong syeuruga ureueng kriet. Ubé ôk na sayang keu donya, kriet teuka agama Allah. Hana jadeh tamong syeuruga. Bèk tapike nyan syeuruga syara tanyoe. Pajan na roh tanyoe, tanyoe? Na roh teuh. Maka malam nyoe bèk neungieng teulô, neungieng mata teuh ureueng syik neuh. Neuingat ju meunoe, tiga geubloe ubat keu geutanyoe. Nyoe kadang lam kawan nyoe aneuk kaôi teuma. Kiban aneuk kaôi, 17 goe pintat, hana meuninggai-meuninggai teuh udép lé lom. Hai taat apa nama, susah ureueng syik tabeudôh. Dum habéh tanoh blang bak geupeupulông-pulông tanyoe rumoh sakét. Dudoe meuninggai droe-droe geuh. Man 100 ribèe malam nyoe talakèe. Neuniet keu mak, neuniet keu yah neuh. Soe teu'oh péng ureueng droen rhot keu rumoh aneuk yatim, ataupun rhot keu ureueng gasien nyang yakin geuibadat. Dubna laba geubri lé Allah. Seulama mantong na ureueng ibadat dalam rumoh nyan, seulama seunang até aneuk manyak nyan, nyan pahala langsong geujok lé Allah Taala keu ureueng syik droeneuh. Keu geutanyoe geupeumudah urusan di donya. Mak tanyoe ipat di alam barzakh juga mendapatkan rahmat dari Allah. Ayah geutanyoe mendapatkan keringanan dari Allah. 100 ribèe sagai. Meunyo dub na ureueng 100 ribèe saboh, saboh rumoh tajalok keu malam nyoe. Padub saboh rumoh nyan 30 juta. Maka hana susah péng 30 juta nyoe lam kawan ramé talakèe kah. Dan yakin lôn nyoe na ureueng nyang jak jok ureueng meunoe, kadang ramé-ramé ureueng droe meutanggong-tanggong jih sijuta sapo. 30 droe ureueng habéh, nyoe pai kamoe na 30 meunyoe pai péng. Neumita saboh rumoh aneuk yatim, pat neupeugöt lé droeneuh, terserah. Dan ilôn yakin lôn na ureueng model nyan, hana inoe, na pat laén. Ka lheueh taeu sabab nyan. Ka lheueh lôn kalon baroesa, na ureueng. Ureueng Aceh nyoe sabab meunoe tanyoe, meunurot ureueng peumeung. Sabab tanyoe meunyo hana sabab peumeung hana bi. Man malam nyoe ék meu'ung neuh, nyang pih hana geupeudong that teuh. Neujok aju ilèe keu neuniet. Oh, hana ikhlas neuh, na pahala bak peuseunang ureueng gasien jih. Insya Allah Taala na pahala geubri lé Allah. Surur, bri keuseunangan keu ureueng laén, nyoe geubri pahala lé Allah. Ha. Ureueng Aceh ku ramé, lôn tiep malam lôn peugah that-that. Ureueng Aceh nyoe ramé. Leubeh kureueng na ureueng di Aceh nyoe 5 juta droe, bèk tajok 100 ribèe sapo, 10 ribèe sapo. 10 ribèe kali 5 juta, padum péng sapo? Hana jak gulam dum. Hai peue hék neujaweueb, 10 juta, 10 ribèe kali 5 juta droe ureueng. Seupakat mandum 10 ribèe sapo. Mah hana péng 10 ribèe sajan keu na. Bèk kuyak woe u lampôh jeurat. Gohlom ninggai teuh, 10 ribèe na péng sajan, seupakat jok mandum. Jok aju, jok bak keuchik maséng-maséng. Kumpulkan, keupeue? Untuk pergerakan peusempurna peugöt rumoh aneuk yatim ilèe phon meuteue. 5 juta kali 10 ribèe, 5 triliun péng. Maté geutuh. 5 triliun ka jadi that rumoh, meuninggai geutuh. Teusét lidah bak geupèh labang. Han sép labang ipeugöt di Medan. Tapi hana soe jok. Karena kriet. Karena kriet. Karena bakhil itulah menghancurkan kehidupan. Hubbud dunya ra'sul khabithah. Brok akai ureueng geupeugah lé Rasulullah, anco agama sidroe-droe ureueng karena bulo keu donya. Nyoe malam nyoe bèk tapeubulo droe. Ubé na péng, ci jok ju ilèe. Ho ureueng huok ka jeuet jak. Ha, neucok péng, neutiek lam tong, neucok dompet teuh. Bèk rheh that lôn ngon pula-pula dompet droe. Ha, ci jak bacut-bacut. Ha, insya Allah Taala jai malam nyoe meureumpok. Meunyoe dit meureumpok, bèk na pike nyoe, nyoe ka tuwoe aku han. Jeuem ikeue aku, beuhareuem ku kutreun. Oh, tapeugah haba lhèe-lhèe jeuem kriet, dah lagèe thon. Ha, rugoe teuh. Insya Allah Taala jai péng malam nyoe. Nyang na-na cien wiet ju ilèe. Tikhan dong di teungoh manyam jeuet. Ya, aneuk muda bèk ka tem meureumpok ngon lôn, ka tanyong pajan teuma biya jilamia dua manyam di teungoh nyang itueng teuh. Nyang dua manyam nyan tiek nyang jeleng ju ilée, ngat aim doa lé aneuk yatim meurumpok peurumoh pri teungoh saboh. Geuteu'oh bri lé Allah Taala, peue hana. Ha, nyang penting teuh bak tameutulông-tulông lah ilée. Ha, nyan ka ata nyan. Maka malam nyoe dang-dang tapreh trok keureutah. Nyan meukabieh neubileueng, meukabieh neumita, ka neulingka ka rata. Neubileueng bubagaih, neutuléh bak keureutah, ngat tatudôk. Tadôk angka, ngat tateungoh treun. Hana peue neujak khém bit nyoe. Ha, bit. Ha, keucuali treuk na ureueng beuhe tamah. Nyang kutamah aju, tamah seudeukah, tamah minét. Nyang ka peureulèe keu pulsa. Ka. Mak meutuwah teungku-teungku ban bandum. Mungken geutanyoe uroe nyoe, keujadian nyang teujadi lawét nyoe, suasana nyang teujadi lawét-lawét nyoe, nyoe le that janggal-janggal ka. Maka keujanggalan-keujanggalan nyang teujadi bak geutanyoe uroe nyoe, seubeunarnya jawaban leubeh duluan ada. Cuma geutanyoe hana tem muphom teuh, ataupun pura-pura hana muphom. Óh watèe tatangieng keuadaan uroe nyoe, memang kiamat nyoe nyata. Kan tapatéh mandum na kiamat kan? Tanyoe peucaya keupada hal nyang gaéb. Hal nyang gaéb nyoe beunar teujadi. Di antara hal nyang gaéb, arti gaéb apa? Tidak nyata dengan pandangan mata, tetapi watèe hana bak mata, tanyoe na beurlaku anggota nyang laén. Até. Nyoe até nyoe iman. Biarlah peue kheun keudua-duanya tanyoe sempurna, iman sempurna, Islam berjalan, nyoe ilèe beuna ileumèe agama. Karena antara iman dengan Islam dua nama yang berbeda kerjanya. Iman kepercayaan, Islam adalah perbuatan. Dasar Islam dari iman. Hana iman, hana Islam. Meunyoe Islam ka na, nyoe iman teuntèe saja na. Cuman göt Islam deungon hana göt, nyoe teugantung bak göt iman. Göt iman teugantung seberapa jauh kita memahami tentang iman dan kita mau peduli terhadap Islam. Nyoe na simak, bèk le that payah lôn ulang-ulang. Karena meunyoe teukeudi le that meuulang-ulang, bagah that hék teuh. He, treuk. Masalah nyang tanggih, kupeudaleh u laén lom. Tapakèk pikeran malam nyoe, ilôn lôn pakèk pikeran, idroen pakèk pikeran. Dan nyang tapeugah nyoe bèk rugoe nunggu. Bèk rugoe watèe teuh, teuh apa habéh watèe, nyoe nyang ka tapakèk malam nyoe, tameudoa bak Allah Taala beuneubri nyang terbaik keupada geutanyoe, sebagaimana nyang na dalam Al-Quran, sebagaimana geutanyoe tapahami nyang geupeugah lé gurèe-gurèe geutanyoe. Tanyoe percaya akan bertemu dengan Allah sesuai dengan ayat nyang geubaca lé qari bunoe. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu ada uswah, artinya teladan yang bagus. Kalau kamu ingin selamat daripada neraka, ikutilah jejak Rasulullah. Siapa yang bisa mengikuti jejak Rasulullah? Memang banyak orang mengakui umat Muhammad, tapi alangkah sangat berat ujian yang mesti dilewati biar Allah percaya kita ini umat Muhammad. Hana mangat. Nyoe malam nyoe tanyoe ka nyoe umat Nabi Muhammad. Nyoe bukon neumusu beuraya-raya bèk salah geutuléh ndreuk. Nyoe mandum nyoe. Man ék nyoe. Nyoe. Beutôi, beutôi. Meunyoe kon umat Nabi Muhammad, peue teukeunong. Nyan keuyakinan geutanyoe. Tetapi pengakuan nyan hana salah, bahkan geuyue mengaku-mengaku geutanyoe mata nyan. Adakah Allah Taala menerima pengakuan geutanyoe? Gohlom teuntèe. Neupeugah lé Allah, "Hai, kon pura-pura Muhammad nyan, Muhammad nyan rasul lôn. Muhammad nyan adalah keucintaan lôn. Muhammad nyan adalah habib lôn." Meunyoe geutanyoe malam nyoe tajak keunoe ramé-ramé, geutanyoe ingin membuktikan nyang bahwa kita ini umat Muhammad. Alhamdulillah, Nabi Muhammad malam nyoe seunang geugeungieng geutanyoe. Tapeuteubiet aneuk-aneuk teuh. Aneuk miet nyang ubit malam nyoe tamé, taneuk buktikan, "Ya Rasulullah, kami mencintai dirimu. Ya Rasulullah, kami menunggu syafaatmu. Ya Rasulullah, tunggulah kami. di titian Siratal Mustaqim. Berikan syafaat kepada kami. Sebagaimana nyang ka lheueh geumeudoa lé nek-nek tanyoe jameun, dan doa nyan juga payah tameudoa lé geutanyoe. Ya Habibi, ya Muhammad, neupreh umat bak ulée titi. Di sinan neupreh, wahai Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Tanyoe taék ateueh tutoe nyoe teungoh. Dan malam nyoe lé geutanyoe taneuk peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kamoe nyoe adalah hamba Allah, kamoe nyoe umat Droeneuh, ya Rasulullah, bék tuwoe neuh keu kamoe." Nabi hana tuwoe keu geutanyoe. Hana tuwoe keu. Óh watée Rasulullah dalam keuadaan meukarat, watée Rasulullah dalam keuadaan hana geuteupat peugah hai, geutreun Jibril geujak sampaikan bak Nabi Rasulullah, "Muhammad, Allah Taala geupeusan, geupeusan meulalui lôn bak gata. Hari ini Allah Taala akan memberikan apa saja permintaanmu." Akan geujok lé Allah. Karena setiap rasul itu ada doa yang mustajabah. Dan uroe nyoe Muhammad, meunyoe gata tameudoa, barangkapeue tameudoa, Allah Taala dalam detik nyoe geupeunyata. Muhammad, Allah Taala geujak peugah bak gata, tameudoa Muhammad, Allah Taala ka siap geuteurimong doa gata. Bahkan Allah Taala ka geupeusiapkan ata nyoe. Teutapi, hai Muhammad, mandum ada aturannya. Artinya, kiban aturan? Peugah ilée ngat geujok. Man pakon Allah Taala meunyoe hana tapeugah han neujok? Neujok. Teutapi meudoa nyoe teungku amal. "Ud'u li astajib lakum." Dengan semata-mata kita berdoa, walaupun belum tersampaikan, belum terijabahkan sebagaimana yang kita doakan, maka yakinkanlah kita tak rugi. Allah telah memberi laba. Peue teuma laba nyang neujok lé Allah? Ngon tameudoa, kita telah menjalankan perintah Allah. "Ud'u li." Berdoalah kamu padaku, astajib lakum, aku terimakan doamu. Nyan perintah dalam Al-Quran. Nyang keujeuet geutanyoe geuyue meudoa tapi, "Ya Allah pulan, ya Allah pulen." Nyan ngon tahôi Allah, tabeuet jaroe, tamohon bak Allah. Nyan berarti ka geubri rezeki geutanyoe lé Allah. Nyan ata nyang geutanyoe lakée nyan ka geujok. Peue geujok lé Allah? Ka roh geutanyoe lam kawan ureuëng meulakée. Ka geubri pahala karena geutanyoe menjalani perintah Al-Qur'an. Nyoe nyang gura geutanyoe kan, na di antara geutanyoe sok-sok sibok. Lheueh seumayang hana meudoa lé. Hana payah meudoa. Allah Taala geuteupeue peue nyang na lam até lôn. Peue nyang meudoa teuma? Allah Taala dah hana meudoa geuteupeue cit. Hai, nyang ka tutoe droeneuh. Nyan tutoe wali-wali Allah. Nyang na meututoe lagée nyan baroe jih Nabi Ibrahim. Watée Nabi Ibrahim lam apui, na geumarit lagée nyan. Karena neutreun Jibril geujak peugah, Nabi Ibrahim ka keuneuk rhot lam apui. Ineuk tiek treuk, apui ka hu tingkat langét. Geutreun Jibril geujak peugah, "Wahai Ibrahim, Allah geuyue jak lôn bak gata geujak peugah na padum-padum boh hal." Peue? "Wahai Ibrahim, nyoe keujadian nyan lagée gata ngieng. Adakah engkau meminta sesuatu? Adakah engkau tak meminta pertolongan?" Geutanyong lé Jibril. Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Bak soe lakée? Meunyoe bak droen hana payah. Pakon? Droen sama ngon lôn. Droen makhluk, lôn makhluk. Cuman beda tugaih. Kon bak lôn, Ibrahim. Adakah engkau pada hari ini akan tidak meminta bantuan sama Allah?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Uroe nyoe Jibril, lôn hana lôn peugah sapeue bak Allah." "Pakon hana tapeugah Ibrahim? Beungéh gata keu Allah, keucewa gata?" "Hana, karena saya terlalu percaya kepada Allah. Aku tahu, hatiku yakin Allah akan memberikan apa yang ada dalam hatiku." Allah neuteupeue peue teuma nyang na dalam até lôn. Maka lôn uroe nyoe hana peureulée lôn sampaikan peue teuma keumauan lôn, peue teuma nyang lôn keuneuk lakée bak Allah uroe nyoe hana lôn peugah. Kenapa? Karena saya yakin Allah tahu apa yang aku butuh. Nyan Nabi Ibrahim, mai tanyoe soe? Mai tapeujawai-jawai droe teuh. Taturi tan, sapeue han, meualamat hana geujeulaih. Tang-tang tanyoe tapeugah haba kan, aulia peuet ploh peuet. Tanyoe nyoe ureuëng biasa nyoe. Meuseumayang gohlom habéh takada, ci meurunoe lé beubeutôi. Ci meurunoe tauhid ilée bupah. Kadang meuagama gohlom gét béreh. Karena dasar agama kenal Allah. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama kenal Allah. Tak kenal Allah berarti tak punya agama. Ureuëng meunyo ka geuturi Allah, nyan na agama. Peue agama? Agama Allah. Peue agama Allah? Inna dina indallahil Islam. Agama nyang geupeutreun lé Allah Taala u bumoe, artinya aturan Allah nyang geuboh nan deungon Islam, nyang geuboh nan deungon din, aturan, cara udeb, norma kehidupan dari dunia hingga trok ngon uroe kiamat, nyan geuboh nan deungon Islam. Aturan pat? Dalam Al-Quran. Keupeue geupeuna ata nyan lé Allah? Ngat mendapatkan jalan pulang menuju syurga. Nyoe lam donya nyoe, tanyoe nyoe siat, oh, nyoe tanyoe teungoh tawoe keu dalam syurga, teuma bék salah woe. Bék salah woe. Dan beuna tapeurhatikan lampu, bék tateurobôh lampu mirah. Ipupok lé ureuëng teusét lidah teuh. Na ureuëng nyang lewat, watée trok lampu mirah deuh. Kalau kita ingin cepat sampai, maka ikutilah rambu-rambu lalu lintas. Meunyoe geupakée helm, pakée. Nyan tajak bak jalan nyan cit. Bék le that permasalahan. Ci jak beubeutôi. Meunyoe tajak bak jalan nyan na aturan, jalan inoe lam donya nyoe, jalan nyang normal, jalan nyang berlaku hukum lalu lintas, meunyoe peureulée seulamat ikuti aturan, maka jalan menuju dalam syurga, jalan pulang ke syurga, lebih juga ada aturannya. Inoe lam donya nyoe na lampu kuneng, lampu ijo, lampu mirah. Untuk woe syurga juga na lampu ijo, na lampu kuneng, na lampu mirah. Watée lampu ijo plueng meudiga. Na watée hu lampu ijo, lampu ijo na treb-treb hu nyang treb hu lampu mirah. Nyan lampu kuneng, di lampu masalah. Lampu hana jeulaih. Gohlom gabeh hu ijo, hu kuneng, lé mirah ju. Na sigoe-goe lewat. Lam lampu kuneng taplueng kan? Nyan meunyoe hu lampu mirah, keunong likot kendaraan geutanyoe, nyan hana ipeugah masalah, sabab ulée ka leupah. Hana ikira peulanggaran geutanyoe. Lam Islam juga laén. Maka lampu ijo, lampu lalu lintas untuk woe dalam syurga, Al-Quran dan hadis. Ada lampu hijaunya. Nyan teumeureumpok lampu ijo, tigon gas ubé sép minyeuk bupah. Bék macam-macam silang. Bubéréh. Supir beutimang, bék leupah plueng meureumpok wét. Nyan juga rhot lam parék. Nyan keu jeuet lé geutanyoe meunoe. Untuk tajak nyoe, beuna supir bupah ngku. Nyoe lagée nyoe lôn peugah pakon, ngat muphom teuh. Lop tapeuaceh malam nyoe, taintat lagée nyoe, ilôn ngat muphom, droen ngat muphom. Maka di mana ada perintah Allah, pat nyang geupeuboleh lé Allah Taala, nyan lakukan. Nyang neupeugah lé Allah Taala, hati-hati. Karena di sinan ada masalah, maka lé geutanyoe lam gét bék talakukan. Meunyoe dalam hukum tanyoe geukheun deungon syubhat, sesuatu yang tak jelas, hana jelas status hukum. Tapi meunyoe ka hu lampu mirah, itu bertanda larangan, jangan geutanyoe lewati. Sebenarnya kita sedang kembali. Kita adalah pejalan kaki. Jangan lama-lama kita berhenti untuk istirahat. Takut nanti berhadapan dengan kegelapan, kita tidak akan pernah tahu jalan arah manakah untuk pulang ke rumah. Rumoh tanyoe ka inoe, Mak. Lam syeuruga, Pak, ya? Na rencana woe neuh. Dot rumoh nyoe. Meunyo ka neucok inoe, bèk lakèe idéh lé. Hana geubri lé lé Allah. Soe peugah bak droeneuh, ya? Hai, soe peugah tabaca ayat Quran? Bunoe tapeugah, tapeugah-peugah rambu. "Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha." Dan siapa saja yang ingin mendapatkan balasan dunia, kami berikan, geupeugah lé Allah. Meunyo ka kalakèe donya, kujok mandum. Tapi bèk lé kaharap singoh uroe kiamat na jatah kah. "Wa may yuridu harsal akhirah fanazid lahu." Siapa yang mengkehendaki balasan akhirat, maka akan aku tambahkan sebagaimana yang engkau harapkan. Cuman udép tanyoe dalam dunia nyoe, tanyoe butuh. Hana geularang tanyoe meunoe, hana geularang tanyoe meudéh. Kalau benar geutanyoe umat Nabi Muhammad, meunyoe beutôi tanyoe umat Nabi Muhammad, Allah neupeugah syarat. Karena meunyoe ka jeuet keu umat Nabi Muhammad, hareuem neuraka ipajoh tanyoe. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Faman zuhziha 'anin nar," bebas daripada neraka. Siapa yang bebas daripada neraka, "wa udkhilal jannah," kamu dibahagiakan dengan masuk dalam surga, "faqad faz," kamu adalah manusia yang sempurna, sukses. Perjalanan geutanyoe ka selesai. Kon selesai nyoe, Teungku. Selesai dalam donya nyoe, cit tan selesai. Pane selesai donya nyoe, droe keudroe tan selesai. Hana bèrèh-bèrèh lam donya nyoe, kana ureueng peugah. Nyoe alhamdulillah, kabéh tapeukawén aneuk miet nyoe kabéh lheueh, peue kabéh lheueh, lusa lheueh tujoh. Na aneuk teupeuet boh, peuet boh sigoe lahé tujoh. Na dak teuh bak tapeutimang nyoe. Han lheueh dalam donya nyoe, lheueh bak donya, meuikat lam kubu. Lheueh lam kubu, trok uroe kiamat singoh. Trok bak kiamat pih nyang gohlom bèrèh. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Meunyoe ék tanggong jaweueb, peubuet laju, geupeugah lé Allah. Singoh ata nyang tapeubuet nyan, meusaboh titék, meusaboh buet, meusaboh detik, meusiminét pih, hana nyang leupas daripada catatan malaikat. Sanggup bertanggung jawab? Kerjakan. Nah hai, silahkan. Teutapi Allah Taala geupeuingat, tanyoe mandum hawa beuglah, lôn hawa beuglah, droen hawa beuglah. Cara peuglah droe, ikot aturan Allah. Kalau kita ingin pulang, maka silahkan. Na jalan. Pat jalan? Jalan ka lheueh geupeugöt lé Nabi Adam, geusambong lé Nabi Idris, geutamah lé Nabi Ismail, geupeugöt lé Nabi Ibrahim, geusambong lé Nabi Hud, geusambong lé Nabi Nuh. Mandum para rasul nyoe adalah kontraktor, geupeukeureuja lé Allah untuk peugöt jalan woe u syeuruga, teumasok Nabi tanyoe Nabi Muhammad. Ihdinas siratal mustaqim, luruslah dengan agama, insya Allah kamu selamat akan sampai kepada alam syurga. Meunyoe teukeudi hana lé Nabi nyoe bak soe tapeuteumé? Mangkana Nabi neupeugah, "Al ulama'u min ummati ka anbiya'i fi Bani Israil." Artinya na ulama-ulama, na gurée-gurée, na abu-abu tanyoe. Apalagi uroe nyoe mak, uroe nyoe ka mangat. Meunyoe baroe jih kan, tanyoe tateumanyong-teumanyong inoe i Banda Aceh nyoe. Hawa teutaneuëk beuet bak Abu Mudi. Pajan ilée Abu neuseumeubeuet. Nyoe uroe nyoe teuka geuseumeubeuet Abu ka laén, ka laén lam that. Pat i Samalanga neubeudôh, sakét-sakét na hana that neupeureumeun, sibuleuen sigoe neujak keunoe, hana watée tanyoe keu tajak. Neupiké nyan pura-pura. Nyan ka neutem teubiet abu-abu tanyoe. I Abu i Kuta ka tuha neukan teubiet. I Abu Tu ka awai ka neuteubiet. Dan abu-abu tanyoe nyang tuha-tuha, Abu Langkawe nyang gurée-gurée nyang na di Aceh. Nyoe uroe nyoe Teungku brat teupée teuh. 2019, 10 droe ulama Aceh woe bak Allah. Awal permulaan 2020, gohlom ilingkeue sibuleuen. Neucok Abu Matangkeh. Abu Kuta ubé raya neumoe. Watée neujak bak Abu Matangkeh, bak almarhum, neumeu'ah desya, neujak com janazah Abu Matangkeh, han geubeudôh-beudôh. Pakon? Itu ulama sepuh. Aneuk murid Abuya Mudawali, ahli tarekat Naqsyabandi. Neuwoe lé Allah, maka woe ureuëng nyan adalah woe ahli zikir. Óh maté geuwoe ahli zikir, maka donya nyoe teupulang masalah. Nyoe mita peugah, mita peugah teuma ureuëng droeneuh pih ureuëng baca, tanyoe na teubaca mandum. Nyata nyang ka tabaca-baca nyan ék nyoe, nyoe. Nyoe malam nyoe peutanggai, uroe nyoe peutanggai, 10, 11. 11. Ipeugah kareuna pajan? Singoh, peue treuk? Peue ka lheueh? Ka lheueh. Pajan? Bunoe. Hana kureueng po ilong. Siat treuk. Poh 12 lewat. Ék beutôi, nyang ka diprediksi nyan biasa hana meleset karena akurat, ada ilmu. Tapi meunyoe keuneuk balik lé Allah Taala, juga nyan bisa terjadi hana jadi. Andai kata terjadi nyan peugi, maka itu bertanda kiamat juga hampir nyata. Oh, ma 5 juta. Nyoe nyang ka musibah, lumpah geuretak nyoe ka musibah. Nyoe peutuléh-tuléh tok peubuet na péng. Na péng? Ha, nyan na kutanggong jaweueb. Nyoe treun, pajan tatreun, neukheun, andreuk meunoe neukheun. Kaseb nyan ku hai kudeungoe lé. Nyang ka kutreun. I Nabi sigoe gerhana susah na. I tanyoe meutai-tai gerhana hana masalah. Selfie-selfie keudroe teuh. Lagée ureuëng pungo. Nabi watèe geurana geuklik ubé raya, iteubiet reuôh bak talak lam punyueng neuleupi. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon susah neutat, hana susah gob beureukat?" Geurana neupeugah Rasulullah. "Pakon man geurana?" "Lôn leubeh teupeue peue nyang na masalah geurana. Tetapi ketahuilah, peue nyang na teujadi bak masalah geurana. Di balik gerhana itu terjadi, Nabi neubri thèe, kiamat itu segera datang." Berarti beureukat-beureukat hana geurana. Neumulai kiamat di Allah Taala tanda sugra lahé Nabi Muhammad nyang ka ujong donya. Maka watèe geurana Nabi neubri thèe, "Tidak aku takuti, tidak ada yang lebih aku takuti daripada kejadian gerhana, kecuali pemberitaan yang diberikan oleh Allah Taala bak lôn. Muhammad, kalau kamu melihat gerhana, itu bertanda kiamat segera datang." Oh, watèe geukheun kiamat, mak, bèk ilèe nak bayang iteubiet mata uroe langsong idéh rot barat, kon nyan langsong. Na peue-peue laén. Nyan geurana nyan ka ineuk-neuk teubiet. Teungoh musyawarah, ho uroe tateubiet singoh beungoh. Nyang ka jeuet meurumpok nyang musyawarah bak jalan. Nggak geutanyoe meurumpok bak jalan kana. Saboh keu keudéh, saboh keu keudéh. Dong inoe, dong idéh. Han deuh tadeungoe, meudong tabak garéh deungoe. Nyang musibah. Ninggai. Nyang keu logika jih. Tetapi Nabi neupeugah, "Kalau kamu melihat gerhana, maka berdoalah sama Allah." Meunyoe teukeudi pajan-pajan tangieng gerhana kadang siat treuk. Tapi nyang ka ipeugah nyoe nam goe dalam 2020 nyoe. Meusigoe Nabi susah geuh, pulom kali nyoe nam goe. Peue nyang paleng geupeuyö droe lé Rasulullah, berarti meunyoe ka teujadi gerhana, meutuléh dajeue iteubiet. Bahkan na ureueng peugah, teujadi gerhana nyan menyebabkan rantai Dajjal terlepas semuanya. Meunyoe ka trok dajeue, ho droeneuh jak? Main aja uji ni. Hang kureueng poh jaga droe di kalai lôn kuplueng keunoe. Ngon teungoh tapike nyoe lah, ho tajak. Nyang bèk meukaleueng ngon jih. Sabab meunyoe kaleueng, siat lheueh keu geutanyoe, lheueh keu jih. Dan teutangieng uroe nyoe pih, man geupeugah até keuneuk kiamat na prang donya keulhèe goe. Meunyoe putra prang donya i-19. Hai meuta bileueng bileh. Meunyoe bit jadeh hana ipiôh Amerika ngon Iran, selesai. Geutanyoe nyoe, ureueng preh-preh na budi po. Meunyoe pike that. Ipeusaho maju itimak teuh ka tahu. Sabab donya nyoe di bawah nyan ureueng nyoe. Meunyoe kon bansa Arab, artinya keturunan darah Arab, ka keu keturunan darah Yahudi. Sabab donya nyoe geupulang lé Allah Taala bak awaknyan nyang pimpin agama nyoe beureujeih ureueng Arab. Awak watèe dudoe berpindah keu awak Yahudi. Watèe masa Rasulullah, keturunan-keturunan bak masa Rasulullah dan Islam nyang geupimpin lé Rasulullah, mulai pergerakan Rasulullah 500 thon bangkit Islam secara sah. Limong boh abad bendera Islam diék manyang tikhan langét. Dudoe baru meugantoe ngon Israel. Nyoe eunteuk awaknyan lom masalah. Dan geutanyoe ureueng Aceh, bèk tayang meulumpoe rencana pimpin donya. Hana roh tanyoe. Oh, tanyoe na maya asèe gizi, ya. Nyoe teuya kureueng vitamin. Péng nyang na hana teuoh pabéh bèk lé tapeugah tamita. Ka ibi péng lé gureueng han tateupeue bloe mangkang gurang. Até na péng daya bloe-bloe marcon keudroe. Peue neuhing raya that. Nya, hai. Maka meunyoe teukeudi nyoe berlanjut laju-laju, kiamat nyoe teujadi, aneuk geutanyoe nyoe paki. Nyoe tanyoe droe pih gohlom teuntèe seulamat. Islam nyang na bak geutanyoe gohlom teuntèe seulamat. Maka bak malam nyoe tabuktikan bacut-bacut. Peue tabuktikan, "Saya ini umatmu, ya Rasulillah." Neupeugah lé Allah, "Jeuet kapeugah droe keu umat Nabi Muhammad, tapi na syarat." Peue syarat, ya Allah? "Liman kana yarjullah." Siapa pun boleh menjadi umat Muhammad, tapi ada syaratnya. Peue syarat? Syarat jeuet keu umat Nabi Muhammad, yang pertama, "Liman kana yarjullah." Soe nyang jeuet keu umat Nabi Muhammad? Ureueng nyang percaya bertemu dengan Allah. Ijih teuh geupeugah bertemu dengan Allah na, ngon Allah, nyoe i donya nyoe, nyoe lam detik nyoe, teungoh meurumpok ngon Allah. Peue meurumpok ngon Allah? Meurumpok dengan aturan Allah. Ka meurumpok ngon zat Allah, meurumpok dengan keuheundak, meurumpok dengan qada dan takdir, meurumpok ngon Allah Taala uroe nyoe, nyoe lagèe meunoe meuteuk. Dari rumoh jak keunoe, tatreuk geupuwoe keudeh. Artinya berlaku bagi geutanyoe keuheundak Allah. Nyan beutayakin. Artinya itu ada bahagian dalam bahagian iman. Bahagian yang iman yang keenam, Percaya kepada qada dan takdir Allah. Nyan inoe donya. Nyang keujeuet Iblih payah untuk ipeuyak peulaku geutanyoe barangkaho. Nan teupat ipeulaku geutanyoe, Iblih ipreh bak rukon nyang keunam, bak bahagian nyang keunam. Nyan yak peugah hana Allah, hana patéh. Karena nyan bahaya that. Óh lheueh yak peugah hana beutôi Nabi Muhammad, geutanyoe bèk ilèe yak peugah hana beutôi Nabi Muhammad. Meusineung bangai jih berusaha pura-pura peugah, habéh mai dah jeuet lé ureueng. Padahai dia dah periksa raya salah tanyoe dah. Tanyoe han tateurimong ureueng peuhina Nabi Muhammad. Tanyoe mita peuhina keudroe hana peue-peue. Nyan gob peuhina beungèh teuh. Pakon hana peue-peue, kadang hana tateupeue. Na ureueng yak kheun Nabi Muhammad nyan hebat bak masa droe geuh. Teutapi 'oh watèe dudoe, nyan na nyang hebat ureueng laén. Bèk nyan tutoe. Sabab meunyo hana Nabi Muhammad, sapeue tan? Meusidroe hana. Ijih dipeuhina Nabi ngon babah, tanyoe tapeuhina Nabi ngon buet tiep uroe hana tapeugah. Geutanyoe tapeulikot Rasulullah hana weueh geuh. Allah Taala hana meunge geuh. Neuci jaweueb lé beubeutôi. Nyoe malam nyoe tadoktrin, lôn kudoktrin droe keudroe, dan ata nyoe juga idroe neudeungoe. Bèk neudeungoe ata lôn, ata nyang lôn peugah nyoe lam até droe na cit. Teuma hana teurimong peugah sagai. Lôn peugah ilôn. Lôn peugah ilôn neudeungoe droeneuh. Soe-soe nyang na malam nyoe inoe, nyang deuh neudeungoe su lôn, ata nyang na lam pikeran lôn, ata nyang na lam até lôn, peue atra nyang jiteubiet bak lidah lôn, seubeunarnya ata nyan na dalam até droeneuh, na dalam pikeran droeneuh, na di dalam tuboh droeneuh. Karena ata nyoe Teungku, ata nyan ata nyang beurlaku. Karena beurangkapeue nyan dasar dari droe teuh. Maka malam nyoe tapeusambong ata nyoe. Kiban tapeukonek deungon keuadaan nyang ada. Tapeukonek antara lôn deungon ureueng droeneuh, droeneuh deungon lôn. Nyambung tidak? Andai kata tapeunyambong, kadang-kadang na pat sambong. Teutapi kadang-kadang han. Tanyoe tateupeue seumbahyang limong watèe wajéb. Nabi ka lheueh geupeugah, "As-shalatu imaduddin." Seumbahyang nyoe tiang agama. Tanyoe hana taseumbahyang. Na weueh keu Rasulullah. Peue? Maka meunyo tateupeue Rasulullah weueh, bèk lé neupeuweueh Rasulullah. Kafé. Nabi watèe geutanyong lé malaikat Jibril, "Muhammad, tameudoa." Neujaweueb lé Rasulullah, "Jibril, kalau seandainya ada doa yang Allah Taala terima pada hari ini, aku tidak akan berdoa untuk kepribadianku, tetapi aku akan menyimpan itu doa untuk umatku di sana." Kiban Rasulullah geutanyong, "Hai Jibril, meunyoe teukeudi Allah neuyue jak peugah bak lôn, uroe nyoe peue nyang lôn meudoa geuteurimong lé Allah, maka neuwoe keudeh neupeugah bak Allah, nyang bahwa lôn uroe nyoe hana lôn lakèe sapeue, meunyoe mantong na doa bak lôn nyang saboh nyan geuneuteurimong lé Allah, maka aku memilih doa itu aku simpan sahaja, akan aku berdoa pada Allah nanti pada hari kiamat, semoga Allah meringankan masalah bagi umatku." Nabi teungoh meukarat han geumeudoa keu droe geuh. Bèk ulok-ulok tanyoe Teungku. Jadi, kiban lé peurasaan teuh. Tanyoe tiep thon tapeugöt maulid. Siat-at tabeudôh meuseulaweuet, peue atra ka tapeulaku nyoe, seudangkan tanyoe hana pernah beurubah. Hana teuingat tanyoe keu Rasulullah. Nabi geuklik geumoe-moe ba-e geuhôi geutanyoe, peue na geuhôi ureueng laén. Hana. Uroe kiamat geujak preh geutanyoe bak tutoe Siratal Mustaqim. Geujak mat jaroe geupeuék ateueh tutoe. Pakon? Nyan uroe nyan Rasulullah geumeudoa, "Ya Allah, salim umati, ya Allah. Neupeuseulamat umat lôn, ya Allah. Bèk neupeumalèe lôn, ya Allah." Dan uroe nyoe mak meudoa, uroe nyoe lôn kumeudoa keu droeneuh, droeneuh meudoa keu lôn, sama-sama tameudoa. Bèk lé roh geutanyoe ureueng peuhina Rasulullah. Sudah cukup. Cukuplah pengkhianatan nyang ka tanyoe lakukan. Droeneuh ureueng inong na lakoe, bèk lé neupaké ngon lakoe, karena Rasulullah beungèh geutanyoe. Pakon beungèh Nabi keu ureueng inong paké lakoe, pakon beungèh Rasulullah keupada lakoe nyang hana sayang keu peurumoh. Karena 'oh watèe ka tameudawa-dawa timbul keujahatan. Nyang keujahatan nyang tanyoe peubuet nyan singoh meukarat Rasulullah uroe kiamat. Pakon meukarat? Hai, Nabi mandum nabi singoh até geusidang lé Allah Taala, meunyoe umat le nyang salah, Nabi malèe geuh, geutanyong lé Allah, "Hai Muhammad, Lôn peucaya gata dalam dunia, 23 thon gata tadakwah. Kiban cara gata tapeugah sampai umat gata hamba lôn hana ituri lôn? Hai Muhammad, peue teuma gata peugah sampai awak nyoe hana muphom? Kiban cara tasampaikan? Nyoe na peurtanyaan deungon bak Allah keupada Rasulillah. Soe peugah nyan Nabi abéh nyan kadang-kadang neuci buka Quran. Oh watée takalon dalam tafsir teuntang ayat, hadis, yaitu teuntang belajar ilmu Al-Quran. Dubna keulebihan orang belajar ilmu Al-Quran, sehingga na kisah, na sejarah. Nabi neuyue baca Al-Quran bak Anas bin Malik, "Anas, bacakan Al-Quran padaku." Malée geuh Saidina Anas. Neupeugah lé Rasulullah, geupeugah lé Anas, "Ya Rasulullah, bék lôn baca, meunyoe lôn baca, lôn hana lôn jeuet. Biasa ya Rasulullah nyang baca ayat nyoe droeneuh, kamoe nyoe meudeungoe." Neupeugah lé Rasulullah, "Aku lebih senang Al-Quran itu dibacakan kepadaku." Baca cuba. Neubaca teuk, neusimak lé Rasulullah. Barô lhée boh ayat geubeuet lé Anas, geuteupeue lé Anas Rasulullah ka pingsan. Dudoe watée Nabi ka jaga, artinya Nabi linglung na deungoe ayat nyan. Mungkin terlalu susah, panik Rasulullah. Paih nyang neubaca lé Anas bak ayat teuntang peutanggung-jawaban Rasul nanti di mahkamah Allah. Meunyoe tanyoe tapeubuet desya meukarat Nabi teungoh hana teuingat. Watée geutanyong, watée geusidang tanyoe lé Allah, geutanyong gata soe po umat, pakon le that desya keu kah? Tapeugah, "Lôn nyoe umat Muhammad." Ho geujak Nabi Muhammad, ha? Ho geujak? Neupeugah bak aneuk droe nyang dara-dara, "Hai nyak, bék kapeumalée Rasulullah. Meunyoe kapeumalée Nabi nyan kapeumalée lôn. Kapeumalée lôn, kapeumalée Rasulullah. Hai ayah, neujak mé aneuk neuh u dayah, bék dijak peumalée Rasulullah, droeneuh neujak beuet. Supaya droeneuh ngat muphom, bék rot tapeubuet peue nyang jeuet, malée Nabi Muhammad teungoh." Bék peugét mulod gob, peugét mulod geutanyoe, teutapi tanyoe nyoe ureuëng lawan Rasulullah. Han kutem lôn, lôn han kutem. Bék neujak jeubak lôn ureuëng droeneuh. Bék neujak tiek lôn ureuëng droeneuh dalam keususahan. Susah droe ku kaseb. Nyang keujeuet lagée nyoe kupeugah, biarlah jelas. Meunyoe teukeudi meunyoe memang cocok, alhamdulillah. Hana cocok, pih hana masalah. Bék roh geutanyoe pengkhianat laju-laju, wahai para pemuda, hentikan kejahatan itu. Bék lé lalée ka dong tuha, ka seumayang, ka sayang keu mak, ka sayang keu ayah, ka sayang keu Rasulullah. Hana ka sayang keu gob, hana peue-peue, ka sayang keu Nabi mantong. Bék ka peulikot lé ata nyang hana-hana peureulée. Bék ka jak peubuet ata hana peureulée. Wahai para siapa saja saudara-saudara lôn nyang droeneuh uroe nyoe ka neutreun dalam buet maksiet, siapa pun punya salah, saudara meutuah, bertaubatlah. Allah geuteurimong taubat geutanyoe. Allah Taala geupatéh geutanyoe meunyoe tatem taubat. "Rabbana zalamna anfusana," peugah bak Allah, "wa illam taghfir lana," neupeuamphon lôn ya Allah, "wa tarhamna," neubri keuseumpatan keu lôn untuk beurubah, neupeurôh lôn dalam kawan ureuëng nyang beuribadah. Meunyoe hana neutueng ya Allah, "lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, aku tak sanggup menjadi penduduk neraka. Nyang ka rhot dalam salah, apapun kesalahan kita punya salah, mandum tanyoe na salah. Maka lôn berharap kepada saudara-saudara meutuah, sigohlom jiôh that teujebak geutanyoe. Peue keu neudeungoe langsong malam nyoe ataupun neuikot streaming nyoe terserah. Tetapi lé geutanyoe bék tapeutabeue-tabeue masalah. Cukuplah sudah kerusakan yang ada. Wahai para pengkhianat, lôn juga pengkhianat, karena lôn juga hana that göt. Kadang sipeugöt lôn that. Kadang dalam ileumèe Allah Taala ureuëng droe leubeh göt bak lôn. Tanyoe hana tatusoe droe teugöt, meunyoe tapeugah droe teugöt hana bèrèh. Tetapi ureuëng nyang paleng bèrèh adalah ureuëng nyang tem mengakui droe hana göt bak Allah. Kesalahan tanyoe, tanyoe nyang leubeh teupeue. Siapa yang berbuat masalah dengan Allah, yang telah bermaksiat kepada Allah, hentikan syedara meutuah. Neuraka nyan kon jatah geutanyoe. Neuraka nyan jatah Iblih, teumpat geutanyoe mak dalam syeuruga. Tanyoe nyoe asoe syeuruga. Nabi Adam lahé neupeugöt neucipta lé Allah dari syeuruga. Nabi Adam geupakat woe tanyoe dalam syeuruga. Allah geupreh geutanyoe dalam syeuruga. Kiban cara tawoe, neupeugét tutoe droe bacut-bacut. Nyang ka na aneuk, jadikan anak itu sebagai teman untuk kita mudah pulang ke syurga. Nyang na harta, cok harta nyan, pakai untuk peugét tutoe droe. Nyang na aneuk peugét tutoe. Tutoe droe ngon tutoe aneuk, nyang na kemudahan ngon peue laén, maka ciptakan jalan yang benar untuk geutanyoe pulang ke syurga. Kiban cara tawoe syurga, syurga nyan singoh uroe kiamat, ureuëng cok donya hana cok kiamat. Pernah bak saboh uroe, Saidina Umar neuklik, pakon neuklik, geukalon nasib Rasulullah. Saidina Umar geupeurhatikan, Rasulullah bak saboh beungoh watée neubeudôh, meucab teungku, tika bak mieng neuh, meucab tika bak bahu. Bak sapai Rasulullah, meuri meucab tika. Tika lagée biasa, mungkin lagée tika sikée tanyoe, tika ata geumayum nyan. Ata tika meusok-sok nyan, meuri. Berarti Rasulullah nyang neupeugah putra, kon geuéh ata kasôk. Tanyoe taéh ata spring bed, Rasulullah hana geuéh. Aneuk yatim nyoe meuiôh dan paéh meunan-meunan. Na aneuk yatim, meukipah angén hana i rumoh. I aneuk tanyoe hana udeb asé pép-pép. Peugah droe turi Islam bèrèh dah, tapeugah-peugah sayang keu Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, teugeue ngieng aneuk yatim han teungoh geuéh." Dan tapeureumeun dan. Liman kana yarjullah, ureuëng nyang peucaya keu aturan Allah nyoe nyang jeuet keu umat Nabi Muhammad. Mana roh geutanyoe na cit timang-timang lé. Pakon mat tapeugah lagée nyoe? Supaya kita bisa berubah. Kalau tidak ada orang yang mengkritik, kapan kita bisa berubah? Dan bék beungéh teuh na ureuëng kritik. Nyoe malam nyoe lôn peugah keudroe. Bak watée nyang laén mungkin ureuëng droe akan neupeugah keu lôn. Dan andai kata lôn nyoe neukalon, ka kon lagée lôn peugah, neutegur lôn nyang na sayang neuh keu lôn. Meunyoe ka meusyara, meusyara biet-biet syara meudua. Bék meusyara siteungoh-siteungoh. Malam nyoe droe meuturi ngon lôn, lheueh maté lôn beuneuturi kucit. Kiban cara lôn turi droe, Nabi droe ka meuninggai. Neukirém lah meusikrek Fatihah. Meunyoe teukeudi meuninggai ureuëng droe na ureuëng peugah bak lôn, ilôn juga lôn meudoa. Kita bersaudara setelah kematian, artinya doakan saudara kita yang telah meninggal. Dan tameusyara teungoh sampai trok uroe kiamat, kiban cara tameubela-bela syara meudua. Tameubantu-bantu teungoh. Dan lôn malam nyoe ka lôn lôb dalam kehidupan ureuëng droe. Otomatis, teungoh uroe kiamat watée geusidang ureuëng droe, lôn meuurusan deungon ureuëng droe. Pakon meuurusan lôn ngon ureuëng droe? Teukeudi peue barang kapeue, lôn malam nyoe lôn treun dalam udeb ureuëng droe, berarti lôn singoh akan geujadikan saksi lé Allah Taala. Dan gak teumanyong siteungoh balot. Na kajak malam jih. Tanyong lé malaikat, na kajak keudeh u gampông pulan sampai trok poh 12 malam, poh 1 malam ka peugah haba. Pakon lé ka peugah haba ka hana selesai masalah. Nyang ka peugah haba nyan cukup jai peue ka peugah. Apa yang terjadi pada dirimu dan peue nyang terjadi bak awaknyan. Makanya bunoe lôn peugah, neumeudoa keu lôn. Baru andai kata lé geutanyoe nyoe biet taubah bacut-bacut sapo. Ijih ata nyang tapeugah nyoe, kalau berbicara dari hati, berarti yang menerima hati. Tetapi meunyoe nyang berbicara malam nyoe lisan, artinya lôn bak peugah ata nyoe keu meuteuôh lah, lôn carông keu peugah haba, maka itu hanya sebatas telinga nyang na bak ureuëng droe. Ét punyueng sagai ija, leubeh bak nyan hana ka selesai, han trok bak até. Tameudoa malam nyoe tanyoe beu ikhlas. Liman kana yarjullah. Yakin tanyoe meureumpok ngon Allah? Yakin. Peue teuma hikmah yakin meureumpok deungon Allah? Geujaweueb dalam ayat nyang laén lé Allah. Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada. Kalau kamu bertemu, yakin bertemu dengan lôn, neupeugah lé Allah. Meunyoe gata tayakin meureumpok ngon lôn, nyoe tanyoe yakin pasti meureumpok deungon maté. Berarti tanyoe meureumpok deungon janji Allah, geukirém malik maut. Óh lheueh nyan lé geutanyoe yakin meureumpok ngon maté, ikeue geutanyoe teungku na Mungkar Nakir. Mungkar Nakir meununggu geutanyoe. Dan lé Mungkar Nakir geutanyong, bak soe geutanyong? Bak malik maut. Pajan neuintat si hamba pulan? Keunoe. Lé Malik Ridwan geutanyong, bak soe geutanyong? Bak malik maut. Sabab malik maut tukang puwoe-puwoe ureuëng. Malik maut nyan seulangké nyang mempertemukan geutanyoe deungon Allah, artinya mempertemukan geutanyoe deungon rahmat. Naudzubillah, bék meureumpok deungon azab. Geutanyong lé Malik Ridwan, "Hai malaikat, hai Izrail, pajan neupuwoe hamba Allah si pulan i gampông Bulet? Na neukalon ipat syeuruga meulimpah lagak gak, sipré tieb uroe meugantoe, dubna ka lagak, dubna ka wangi. Hana sayang na hai malaikat Izrail, Neukalon awak nyoe meulimpah treb ka ipreh judo dih. Artinya, budiadari nyan ipreh geutanyoe. Neukalon malaikat neupuwoe keudeh judo awak nyoe. Bék lé neukeubah idéh donya. Geujaweueb lé malaikat Malik Maut, "Wahai Malik Ridwan, tunggu sikeujab, neupreh ilée siat, kareuna lôn hanjeuet lôn karat, meunyoe gohlom trok watée lôn hanjeuet beusikap. Neusaba ilée, meunyoe ka trok watée lôn puwoe wan treuk." Geubeudôh malaikat Ridwan geujak meureumpok ngon malaikat Israfil nyang yub sangkaikala. Dub nan sibok geuh malaikat. Pakon? Kareuna geutanyong lé malaikat Israfil, "Peue droen sibok that? Pajan neupeuseuleusoe masalah? Syeuruga lagak that ka geukeubah lé Allah. Nyoe awak nyoe ka treb that ka ipreh. Pajan iwoe hamba-hamba Allah Taala, judo-judo awak nyoe?" Geujaweueb, "Neusaba ilée siat. Pakon teuma droen neugabuek? Kiban han gabuek lôn, wahai malaikat Israfil. Nyan dub nan syeuruga lagak. Allah Taala mantong geuyue tamah peulagak. Nyan dub nan ka kamoe peubuet. Allah Taala mantong geutuntot harôh leubeh lagak." Beumakna, hai syedara meutuwah, Allah Taala geupreh geutanyoe deungon rahmat. Bék teutipu tanyoe ngon donya nyoe, bék teutipu. Hebat that geutanyoe kaya teuka, mandum na teungku harta ureuëng Jakarta baroe. Nyan nyang imé keunoe u Aceh kampéng leubeh Jakarta keuh. Ai pat pusat, nyang inoe teuôt, kadang sit keunoe, tateupeue watan. Kadang sit ujong aneuk gaki. Eh, pat péng duek. 4 miliar yum moto. 8 miliar yum moto. Tiga ngon po ipeutreun lam krueng. Masa teupeu that. Lagée Allah Taala watée nyan neubri cuntoh geugulong donya nyoe dalam seudetik. Nyoe lom ka lôn peuyö-peuyö droe, wajéb tapeuyö droe, taingat droe keunoe. Kalau seandainya Allah Taala keuneuk berikan, apa yang janggal, soe keuneuk that? Bék ôk geuantok lé Allah, bék ôk meuantok bacut geutheun. Hai, tawoe lom bak haba geurana, meunyoe geurhana nyoe jadeh siat, nyoe donya nyoe juga geumpa siat. Mampu urusan geumpa ngon geurana? Oh watée geurhana, oksigen maté, óh lheueh nyan pori-pori bumoe tutôp, oh watée tutôp, hana jeulaih, angoh rot miyueb, kheun awak nyoe patah lempeng. Nyan na lam Quran, na dalam hadis Rasulillah, meunyoe teukeudi geurhana, maka dunia nyoe beurmasalah. Oksigen dunia maté, nyang keujeuet teugeurhana peue malam peue uroe, seuuem, keuhidupan gadôh. Gerhana itu lebih bahaya daripada tsunami. Mungkin, meunyoe teukeudi tsunami, meunan keujadian. Tapi, meunyoe teukeudi gerhana, meunyoe teukeudi gerhana siat, ata nyang na dalam bumoe nyoe hana jeulaih. Peue nyang na ék jiweuet teuh. Sabab nyang tukang atô, tapi keu tanyoe kiban cara geupeugah rahmat lé Allah. Hai uroe nyoe tanyoe geupeucarang bacut-bacut. Cahaya matahari lah yang menyetel semuanya. Ngai teubiet cahaya meuta uroe, teubiet cahaya buleuen, nyan proses perputaran bumi jelas. Tiga geurana, ya hana-hana teubiet. Mantong tadeungoe tan, i Aceh na Gunong Kuso Beurani. Na meudeh teuh manyak-manyak teuh keunan tak kuah. Hah? Peue teuyak cok ata bak pumpu kheun bak loudspeaker tip gob. Ya, droe kutinggai kuang bagian puseuek-puseuek keunan ma. Teuh manyak-manyak, tanyoe jameun hana le that permainan, peue lagée awak nyoe that le peue biasa. Ah, watée teujadi geurhana, nyan ata nyang na i dalam nyan hana jeulaih. Nyang geupeugah maté mandum óh watée uroe até ka toe ngon kiamat, nyang geupeugah maté listrik. Ah, hancurnya medan magnet. Putra nyang na nyoe hana beurlaku, kimia-kimia nyoe gadôh mandum. Sinyal api gadôh, dumpue gadôh. Nyoe uroe nyoe ka ibeudôh bacut-bacut. Putra ibeudôh bacut-bacut nyan ka iteubiet. Boh beurani nyan ilée. Padahai nyang jalan nyan ka jameun ka ipakèk-pakèk lé ureueng. Hai jalan blang pindah. Nyan teungoh keuneuk angén kiban piasan. Keuneuk peudong moto inan peue bi tarék, nyan bi tarék, berarti nyang ka jitawoe. Hana peue taadu lé nyoe. Entah tu'oh tan di dunia nyoe. Peudong moto meuti je. Baroe jih hana. Padahai nyan ata nyan, jalan nyan jalan gampông, jalan jak-jak ureueng. Baroe kan hana. Lheueh geurhana ibeudôh. Keu bukti laén lom, peue meuracon, peue kon hana soe jaweueb, maté eungkôt lam laôt nyoe uroe nyoe soe bri thèe. Peue hana masalah. Mabé maté eungkôt laôt eungkôt nyék-nyék ka bri teungoh udara. Pakon hai ideueng tu'um. Tapike ho eungkot, ho eungkot, nyoe uroe nyoe teuka na eungkot ka han ék puwoe. Kiban han ék puwoe, roh lam bukat, payah boh bukat-bukat. Cok bukat-bukat keu eungkot. Han ék peudeungoe. Kon geubri raseuki lé Allah Taala, meumasalah. Nyoe ikeue nyoe puwoe lom, puwoe lom, puwoe lom, le laju-laju. Maka ingat, kalau kita percaya kepada Allah, yakin bertemu dengan Allah. Neupeugah lé Allah, meunyoe yakin ka meurumpok ngon lôn, ka ibadat. Nyoe keuh nyoe dakwah Rasulullah. Kita ini akan bertemu dengan Allah. Geutanyoe nyoe akan maté tawoe bak Allah. Tanyoe akan meurumpok ngon malaikat. Tanyoe akan meurumpok ngon malaikat maut, meurumpok ngon Mungkar Nakir. Peue persiapan geutanyoe untuk meurumpok ngon ureuëng nyan? "Falya'mal amalan shalihan." Kerjakan amal kebaikan, tinggalkan amal kejahatan. Nyang ka salah tataubat. Allah Taala pasti geuteurimong taubat geutanyoe, cit geupreh tanyoe lé Allah Taala untuk geupeutaubat. Trok lam kubu hana selesai masalah. Hai, geutanyong lé Allah Taala trok lam kubu, geutanyong bak malaikat, "Man rabbuka?" Toh Tuhan kah? Geutanyoe hana taturi Allah, kiban taneuk jaweueb. "Man rabbuka?" Lhée goe teumanyong hana muphom jaweueb. Geuhaba nyan. Ha, teuh pakriban keujadian. Meukiban singoh mo, cit tamong ilée. Cit teh ilée. Lheueh tatéh barô muphom. Sabab tanyoe meunoe meunyoe hana tangieng keudroe tahan tapatéh. Ha, cit jak aju. Nyang jak peugah-peugah hana geuet kubu, han trok pahala, han trok doa keu manyét. Ha, hana peue-peue, bék kameudoa, kapreh teuthée lidah kah. Ka ngieng phak teuh, ha, beurangkasoe weh. Boh kiban jak peugah lé han trok doa keu manyét, mangka cukôp le payah tali ayat, payah tali ayat tu. Nyang seumayang manyét, Nabi Muhammad phon. Nabi Muhammad nyang kheun, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Ya Allah, neupeuamphon desya manyét nyoe. Meunyoe ipeugah ureuëng meudoa keu manyét nyan sisat, berarti kan awak peusisat Nabi Muhammad. Hana payah ayat panyang-panyang that deungon awaknyan bacut-bacut taho ju. Habéh angka, habéh pikeran teuh. Habéh pikeran teuh, pih babah-babah hana faedah. Ha, meunyoe awaknyan ipeugah na ayat Quran ilôn na sit kon jih mantong jiapai mah hana kupeugah bak jih. Manyang ka kukheun meunoe kon ayat ah. Peue Quran kubaca meunoe kon. Mong that goron ku, kana jih mong. Ci bék peumong droe na mong teuh. Takabur ala takabur sadakah. Nyoe malam nyoe teungoh kumeuseudeukah, ho. Péng bidan. Seudeukah peue nyang na mudah aju. Nabi Ibrahim neumeudoa bak Allah. Rayeuk nyang rayeuk-rayeuk masalah nyang geutanda dalam Al-Quran. Seumbahyang nyoe rayeuk urusan. "Inna sholata lakabiratun illa 'alal khasyiin." Pakon lé hai taseumayang? Peukara seumbahyang nyoe rayeuk. Pakon rayeuk seumayang? Karena tanggong jaweueb seumayang juga rayeuk. Peue nyang rayeuk? Menyempurnakan syaratnya. Nyoe nyang rayeuk bak seumayang. Hana ureuëng nyang mudah-mudah untuk geuseumayang. Artinya, ék geupeubuet seumayang, kecuali memang ureuëng nyan cit ureuëng yö keu Allah. Meunyoe yö keu Allah, tanyoe hana peureulée tapeuyö droe peulaén. Berarti sigohlom seumayang sah, hana jak saho teuh. Manoe tapi. Karena sembahyang nyoe hubungan tanyoe langsung dengan Allah. Na rayeuk masalah seumayang, kiban doa Nabi Ibrahim dalam Al-Quran. "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfir lana, Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina yauma yaqumul hisab." Bak doa seumayang manyét, "Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, neupeuamphon desya ureuëng-ureuëng nyang leubeh awai maté bak lôn, tapi ureuëng nyan ureuëng meuiman. Nyang keusoe geumeudoa lé Nabi Ibrahim keu ureuëng meuninggai, pat lam Quran. Meunyoe han jeuet meudoa keu manyét, mampu ibaca ayat nyan, mumang jih. Peugah haba gob, peugah haba jih. Nyoe keuh nyoe nyang geupeuyö droe lé Rasulullah. Peue yö Nabi, tanda kiamat termasuk trok zaman haraj. Apa itu zaman haraj? Katsirun khutaba, qalilun ulama. Ramé tukang peugah, cukôp dit ureuëng peubuet. Meutega-tega peugah, buet tan. Ureuëng jéh peugah, ureuëng jéh peugah, keuneuk peugah teumandum. Artinya, banyak orang yang berbicara padahal dia tak paham. Peugah-peugah je meunan. Nyoe Nabi ya geuh. Nyoe uroe nyoe, ka nyoe lagée nyan. Hana tatune manusia, ka peugah masalah agama. Ipeugah teuh nyang kon-kon. Peugah ju peue nyang galak. Jak-jak keudè ngon kolor. Pane syariat, gua. Pat ipuwoe awaknyan. Boh cuka cuko. Teukeudi meunyoe jeuet jak u keudè ngon BH, neujeuet jak droeneuh. Man huköm? Darah hana najih, keucuali hiet tok. Kira hana peunoh deungoe. Nyan teuh kudeungoe kan apong pikeran ku, nyan droe ku kon peue droe ku bangai puji pungo. Hai kop treb ka tamudeb hana soe peugah lagée nyan. Watée ka iwoe hantu kojet nyan hana tatupat pih, ka ipeugah kon-kon. Tang-tang ngaji hana jak warau, ilôn ka makuwoe sibeunta. Hana kupeugah warau ni. Ai jih na janggot lom na cit. Gron droe ku na malam nyoe na seureuban dah. Meuhilong awak Arab ngon jih. Tapi hana teuh peuilham-ilham droe di nyoe. Oh lian teuh dudoe ka hanjeuet baca Fatihah lheueh seumayang. Putra sit tabaca. Gelang sipatu gelang. Tageupap leumo. Nyoe ka keumah teuh meunyoe meunoe-meunoe teubiet huköm nyoe kan lheueh buet bagah pungo teuh. Payah peugah bak ureuëng nyoe, rumoh sakét nyan, ha, jalan kakab nyan payah peurayeuk, ha. Han sép bajée ngu. Payah tamah tingkat. Hayo ha. Hana lom na lam seujarah ureuëng tham ureuëng baca Fatihah lheueh seumayang. Meunyoe ipeugah hana baca bismillah bak baca Fatihah lam seumayang, kadang nyoe ureuëng Hanafi, kadang na ureuëng Maliki. Tapi meunyoe hana di mazhab, meunyoe mazhab Abu, nyan beutôi lôn. Abu lôn ilôn na siah, hana geupeugah meunan. Maka uroe nyoe, geutanyoe bék ya galak, bék latah. Bék na jeuet basa Arab na dua krek ipeugah hadih, ka kon. Tanyoe ka nyoe ju. Oh, nyoe bereh nyoe. Ha, nyoe ustaz pula nyoe bang geutri langèt dah. Malam baroe trok geuh, ka intat lé malaikat Jibrail. Alah, ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, kiban cara jeuet keu aulia sigoe seupôt buleuen. Hana ku aulia sigoe seupôt buleuen. Hana ureuëng nyang muphom agama barang-barang gaho. Nyan tudoh ngon itudoh nyang hana peureulée-peureulée. Mak Nabi, yah Nabi lam nuraka, karena hana geureumpok meuucap dua kalimah syahadat. Boh kiban geumeuucap. Abdullah awai meuninggai, Nabi mantong lam kandongan, Abdullah ka meuninggai. Nabi gohlom jeuet keu rasul barô 6 thon umu, Aminah ka neuwoe bak Allah. Teuma peue hana iteupeue? Na ayat bahkan ibeuet dikangkat, nang keujeuet droe peue han kupatéh awak apai Quran na. Ma. Han kupatéh. Malém kan bak apai Quran. Meunyoe teukeudi deuh malém ngon apai Quran, ci peugah surat jaminan. Lôn lim lam singoh hana kujak sahoe lé keuneuk apai Quran. Kon hana gét buet apai Quran ku gét. Man lheueh apai hana meuho ba. Lheueh apai, meumasalah bagi. Uroe malam apai Quran. Tapi, kutamah, hana payah. Bék pakat that tanyoe kheun keu gob. Tameudoa beugeubri hidayah oleh Allah. Hai syaram tuah, neupeugah siat bak awak nyang peugah-peugah nyan. Bék ibumbong-bumbong droe silap bit-bit singoh. Teugohlom pungo piôh ju ilée, takot-takot di pungo bit-bit hana sonoh ndre. Na le that buet, oh. Ha, hana tareumpok yak koh, hana tareumpok yak koh putra na ni. Mak panyoe. Meukeugah peue han sép, kiban cara tak noh ureueng. Bék peuilham-ilham droe. Tanyoe meunoe, untuk viralnya hana payah lawan Allah Taala ri. Peue tak lawan Nabi Muhammad, peue tak lawan ureueng awai. Tajak peusabe bahu geutanyoe ngon Syiah Kuala. Soe geutanyoe? Soe gobnyan? Pajan lahé tanyoe, pajan lahé gobnyan. Tho ureueng chik tanyoe, tho ureueng chik gobnyan. Putra tapajoh tanyoe, putra geupajoh gobnyan. Pat tabeuet tanyoe, pat geubeuet gobnyan. Padum boh ayat na tahafai tanyoe, padum boh ayat geuhafai lé ureueng nyan. Tho awai tanyoe seumayang, ngon gobnyan seumayang. Tho le tanyoe meuratéb, ngon gobnyan meuratéb. Le gobnyan, berarti gét awaknyan. Tanyoe baroe baru jeuet keu ureueng, nyan pih hana rab-rab hana jadi. Ka. Peue ka cara untuk jak ateueh tutoe siratal mustaqim meuseulaweuet ngon. Hana jeuet ngon basa Arab, ngon basa Aceh. Nyang bèk jak peugah hanjeuet meuseulaweuet. Nyang ipeugah hanjeuet meuseulaweuet nyoe le ureueng jak tham-tham. Nyang tamah aju-aju han kupatéh. Han kupatéh, peugah han kupatéh. Na ayat Quran peurintah meuseulaweuet. Buet nyang paleng gron teutangieng lé geutanyoe, amalan nyang paleng lagak seulaweuet. Nyoe di antara geutanyoe, nyan tanyoe ureueng gét-gét. Tapi na nyang leubeh gét lam kawan geutanyoe. Soe nyang paleng gét lam kawan geutanyoe? Soe nyang paleng le seulaweuet lam kawan? Nyang keu nyan nyang gét. Nyang laén that bèrèh. Sabab ureueng nyang le meuseulaweuet nyang ka teuntèe ureueng nyan toe ngon Rasulullah. Toe Rasulullah, pakon toe ngon Rasulullah? Rasulullah nyan adalah ureueng nyang neupiléh lé Allah Taala. Habibillah, cemburu na Allah Taala. Kiban cemburu na Allah Taala? Tajak hôi kekasih geuh. Boh meuturi droen jipo. Neujak ngon honda, lakoe nibak honda droen duek likot. Na ureueng inong laén lewat di sampéng lakoe droeneuh ataupun ngon honda, ipeukhém lakoe droen, na ijah nyan. Jah nyan ka? Ah, ka. Meunan di tanyoe ureueng agam. Nyang mé jeulamé geutanyoe. Nyang kot tubèe geutanyoe. Nyang jak mé bungkôh tujoh geutanyoe. Ah, watèe dudoe, ya SMS ngon ureueng laén. Hai, jai. Jai. Oh, hai, jai deh. Tunoe tu teungku bungéh deh. Nyan, inoe meunoe, geutanyoe tahôi, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Nyan keu ureueng bèrèh-bèrèh dok geujok ata nyan. Makin le tameuseulaweuet nyan berarti tanyoe beutanda pat toe deungon Rasulullah. Bahkan perintah dalam Al-Quran. Putra perintah dalam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslim." Tanyoe tapeugah droe meuiman, geutantang tanyoe lé Allah. Meunyoe kah meuiman, ci meuseulaweuet that keu Muhammad. Meunyoe droe ka meuiman ngon lôn, ka meuiman ngon uroe kiamat, ka meuiman na tutoe siratal mustaqim. Hikmah daripada salawat putra, Nabi neukheun, "Man akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqan ilal jannah." Siapa yang tak mau bersalawat kepadaku, tak ada yang membantu jalan manakah yang mesti dia tuju, semoga supaya dia sampai ke syurga. Berarti jawaban jih peue? Ureueng hana meuseulaweuet, hana peue tapeuhebat droe teuh, han trok lam syurga. Muwét-wét bak thot. Reuncana woe lam syeuruga, jalan lam pat lah. Bèk ilèe tapeugah taneuk tamong lam syeuruga, warab tajak ngon situek teungku buhuk mantong teuh. Peue reuncana taneuk jak keudeh. Meuseulaweuet nyan, singoh uroe kiamat, Nabi geutanyong, hana neupatéh neubuka kitab Daqaiqul Akhbar, meunyo tatanyong bak awaknyan kon lom. Ipeugah hai patéh jimat kitab Daqaiqul Akhbar nyan. Meunyoe teukeudi hana patéh, ci dong lam uroe tarek, cok kitab, peuduek teuulèe, ci meusumpah. Ci kheun biet-biet, "Ya Allah, demi Allah, ikèe asoe kitab nyoe han kupatéh. Ulama nyang peugah kitab nyoe han kupatéh. Meunyoe biet beutôi gaki nyang peugah, ya Allah, ci tak kèe beugeulanteu. Meunyoe biet han itak pih, neukoh punyueng lôn." Ci jak kheun jeuet, hai jeuet. Hana ureueng beuhe nyan. Geulanteue nyan hana jeuet turi padé kaôi. Beurangkali itak asai meukaleueng. Nang kajih hana peue toe-toe that taduek ngon awaknyan takot itreun. Hana meurumpok tangkih ngon geulanteue. Gohlom na. Gohlom na temeng untuk theun geulanteue gohlom. Geuyue meuseulaweuet geutanyoe, geutantang tanyoe lé Allah. Phon tantang, "Ya ayyuhalladzina amanu, buktikan kamu beriman. Aku percaya kamu beriman kepadaku. Aku percaya kamu beriman kepada apa saja yang telah Aku jadikan sebagai aturanku. Syarat, sallu." Buktikan dengan salawat. Nang ka jeuet meunyoe teukeudi ureueng hana geumeuseulaweuet, nyoe sama dengan nilai iman tanyoe kureueng dalam penilaian Allah. Termasuk nilai Allah Taala menyempurnakan, Allah Taala geunilai iman melalui seulaweuet. Maken jai tameuseulaweuet, berarti tanyoe maken göt iman geutanyoe dalam bideueng nyan. Nggak ureueng ikot ujian di teungku hai. Untuk meurumpok ijazah, nyan kan saboh mata pelajaran. Le, trok bak akai geunilai. Teubiet tamong, na nilai. Batat meumatéh, na nilai. Trok bak bajée gleh, na nilai. Ladôm ureuëng carông that, akai kok brok, nyan hana geubi piala. Hai meunoe, teuh beungéh. Pot rumoh, pot bungong rumoh gulai beublawa. Lagée pancuri lawét nyoe hana po cu na. Pot bungong icu. Nyang meunoe, han sép leupie nyoe. Payah kuplueng bungong gob, han sép leupie. Nyan ata lagée-lagée meunan, tanyoe nyoe beumeuri, beumeukri. Meuseulaweuet wajéb. Berarti peurintah untuk meuseulaweuet wajéb. Untuk peuleueh seulaweuet, peurintah Allah. Walaupun eunteuk dalam kaedah, seulaweuet nyoe iduek lam seumayang. Mai luwa seumayang, peurintah lam Al-Quran, "Shallu alaihi wa sallimu taslima." Peurintah seulaweuet, ata Allah Taala jok. Allah Taala sendiri berselawat. Allah na meuseulaweuet. Mana taeut hana meupuacap ipeugah hanjeuet. Neupatéh droeneuh. Ibadat jih. Berarti lakée syeuruga jih. Meukeudroe that. Kiban ijok keu geutanyoe, Ngku. Nyoe ngon logika pikeran dilée. Takalon lagée nyang kana, meunan. Nyoe tinggai beungoh na awak bantah lom. Hana keudunia Teungku Mumang. Muah na meunan Teungku Mumang. Lôn peue meunan Mumang. Ikah barô ituri lé ureuëng. Keu ka treb. Nyoe kudu ateueh podium nyoe kon uroe nyoe. Mantong kalon ka turi ureuëng lé awak kah, lôn ka kuwét-wét inoe. Pat ka kuwét-wét, nyoe kupeuturi droe sabab na ié, ka lheueh kungieng na ié pat. Kukalon, kutusoe. Ka tanda, hana masalah. Lôn. Lôn kon ureuëng peugah haba lam seupôt, biasa kupeugah haba lam peungeuh, nyoe lam seupôt muik tan. Thu sitinggai biôk treuk ka meunan. Nyoe malam nyoe kan pakat meudawa, kan pakat meupaké, hana gét memang ata nyang tameupaké-paké. Uroe nyoe meunoe mantong, bék teuek meudawa bak ata hana peureulée. Tidak ada orang yang lebih senang melihat kita bertikai kecuali ureuëng ka. Bék tameudawa lé. Kiban cit, nyang ka pakat kubuet ju ilée, nyang gohlom pakat kubah ilée siat. Bék gara-gara dawa hana meupucap, sapeue tan na jadi. Bék meunan tanyoe. Tanyoe tameudawa meunoe, tameudawa meudeh. Syara taipa India ngon parang lupok icak lé ureuëng. Lagée iplah eungkôt ideh keudeh. Meunan ka keujadian. Syedara tanyoe di nanggroe laén, ié ureuëng Islam nyang na di Rohingya, gampông-gampông ka gadôh. Aneuk manyak WBO ikontak listrik. Tanyoe nyang na carông teuh, tampép-pép. Nyan keuh nyan nyang na treuk, pakon teujadi lagée nyoe Teungku? Karena ureuëng Islam bodoh uroe nyoe. Tanyoe uroe nyoe ureuëng nyang han sép iéleumé peungeutahu. Geutanyoe ka dibodoh-bodohi, meutamah ngon gasien lom, ngon pina, teungiek-ngiek na bacut. Leungkap. Tiep uroe ipasoe lé toke gob. Ka icut hana teuthée lom. Lé ipasoe lé toke bak icut lom, paih sakét até teuh. Keuneuk teubiet hana teuho. "Walan tarda angkal yahudu walan nasara." Allah neupeugah, "Lan tarda," arti lan, tak akan. Sampai dengan kapan pun, mereka tak akan pernah setia dengan geutanyoe. Yahudi Nasrani seolah-olah dia bersumpah, Allah nyang peugah, hana beutôi. Jangan pernah katakan mereka itu senang dengan ureuëng Islam. Man, pajan di baroe teunang, hatta tatabi'a millatah. Sampai tanyoe taikot agama jih. Watée geukheun ikot, kon tajak bak gereja. Sesuaikan kehidupan lagée kehidupan mereka, ka jeuet awaknyan. Awaknyan hana iseumayang. Karena itu buah beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé, Nabi geupeugah, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda ureuëng kafé ngon ureuëng Islam bak tinggai seumayang. Meunyoe ureuëng Islam geuseumayang, ureuëng hana Islam hana seumayang. Itu peue lé awaknyan? Ipeusanteun tanyoe ngon jih. Kiban ipeusanteun? Disetarakan kehidupan. Ipeugah keulalaian. Nyoe uroe nyoe teungku na ureuëng Islam nyang alergi deungon Islam. Pakon siat seumayang? Pakon pulan, pakon pulen? Nyan aneuëk-aneuëk tanyoe. Tanyoe Islam, ma di Islam. Tanyoe hantom tasok lôn panyang. Ya aneuëk geutanyoe nyang dara, ilawan geutanyoe. Tanyoe jilbab panyang-panyang, iji meujilbab hai pakai. Teulah hai, pakon droeneuh mai. Malah hai jeuet peugah. Teulah hai. Nak meujeuet bék geutanyoe mai. Kenapa terlalu banyak aturan yang na dalam Islam? Kon. Tidak ada. Ada sesuatu yang mengganjal di hatinya. Nyan na peue laén, na peue laén. Meunyoe ureuëng ka beuhe geulawan agama, meunyoe ureuëng ka beuhe geulawan syariat, nyan na masalah teungku. Neujak neuk ronthon droe nilai. Mek niak jép bodrek klo neuh. Han puléh. Peunyakét dalam nyan. Bèk neuk pajoh asam. Keu ubat kon. Kon tutong, meunyoe tutong jeuet tapeuleueh asam-asam. Nyoe seuuem dalam gu. Artinya na masalah ngon dosa geutanyoe. Nyan payah tajak bak ureuëng muphom. Dan bèk barang-barang kaho lé geutanyoe. Bèk hana muphom sapeue. Nyan tanyoe na kupeugah. Pakon, kon ya ku, hana dong deungon teuh. Ha, nam tamah umang. Ha, taban, ijah na payah peugah mandum. Dah jeuet peugah mandum pih. Mana peugah aja geude, hana peugah. Memang hana peugah. Ha, nyan adak barangkaban pih hana peugah. Meunyoe peureulèe peugah jauh jinie. Ha, nyoe ka kujak keunoe, nyang ka kupeugah nyan, nyan jih lé jaweueb. Maka uroe nyoe lé geutanyoe peureulèe tameuseulaweuet, hai, jak ateueh tutoe siratal mustaqim. Hikmah seulaweuet jak ateueh tutoe jih. Geumat jaroe tanyoe lé Nabi, man peue pasai na seulaweuet. Seulaweuet tabunoe tapeugah, "Ya Habibi, ya Maulana, ya Muhammad, neupreh umat bak ulèe titi, di sinan neupreh, ya Muhammad. Keu kamoe umat syafaat Nabi." Ha, geumat jaroe geutanyoe, jak keupada Rasulullah. Ka lôn bantu gata, jak. Nyan adak nyang lidah apui tajak, nyan hana peue-peue lé. Pakon? Allah geupeuhareuem nuraka keu Nabi Muhammad. Meunyoe Allah ka geupeuhareuem nuraka keu Nabi Muhammad, Allah juga geupeuhareuem nuraka nyan. Nuraka, kupeugah bak kah hai apui, bèk kacukéh umat Muhammad. Siapa saja yang tersentuh kulitnya dengan kulit Muhammad, bèk kacukéh, meunyoe hana kaingat beutét. Nyan teungku hikmah meuseulaweuet. Dan peugöt khanduri maulid ngat na seulaweuet. Berarti glöng tenda nyoe na peureulèe seulaweuet. Hana seulaweuet, meunyoe hana glöng tenda. Oh, glöng tenda ilèe hana seulaweuet. Lé hana tenda, hai jak ureueng nyang hana bu, oh, sie leumo dua boh. Ngai jak ureueng tem seulaweuet. Man la yatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib. Tanyoe na tajak beuet, bèk tapeubangai-bangai droe teuh. Memang jih meunoe ku, meunyo ata kon na, kok bagah. Meunyoe teukeudi ata nyoe, nyan treb. Meunyoe teukeudi peureulèe keu donya, cepat selesai. Iteubiet lagèe iteubiet èk cirét han meurumpok su dua. Meunyoe peureulèe keu eumpeuen takue nyan mangat ju. Dumpeue peubloe, sabab trok hon. Tapi watèe tapakat keu agama, lagèe tasuet èk linet nyang pajoh trieng, tasuet ukèe gohlom tasuet èk linet. Susah, karena bertentangan dengan syaitan. Maka tugaih Iblih, ili jalan Nabi Adam. Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Bunoe keunan tapeugah, ikhlas tanyoe bak apui nuraka, Allah neupeugöt satu godaan. Artinya nyan, nyoe donya nyoe keu geutanyoe cobaan. Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Banyak manusia itu terjebak dengan kemanisan dunia, akhirnya dia tenggelam dalam neraka. Meunyoe peureulèe glah bak tutoe, beutapatéh donya nyoe adalah tipuan lagèe neupeugah lé Allah. Syarat jeuet keu umat Nabi Muhammad, percaya bertemu dengan Allah. Yang kedua, percaya wal yaumal akhir, kita percaya ada hari kiamat. Étna percaya uroe kiamat, kan peugah na kiamat, meunyoe peugah kiamat barangkasoe na peugah. Uroe kiamat nyan teungku kon pura-pura, uroe biet-biet. Nyang geukheun uroe kiamat, uroe keutetapan. Bak uroe nyan Allah Taala geupeugöt keuputusan. Peue keuputusan? Ada dua tempat yang mesti engkau tempatkan. Pilih satu di antara dua. Kalau tidak surga, pilih neraka. Dan untuk pilih surga, nyoe terkadang-kadang bertentangan dengan jiwa geutanyoe. Dan brat teuh, sabab jalan jak lam syeuruga kon jalan tol. Jalan jak lam syeuruga, jak ngon tapak bacut-bacut. Meucawiek sagoe nyoe, meucawiek sagoe jih, meurangkeum, keunong ngeurangkeum nyoe. Óh lheueh nyan meukaleueng ngon batèe jih. Nyang keumeunong jalan jak lam syeuruga. Hék teuh. Tapi meunyo ramé-ramé hana hék ngon. Jak bacut-bacut. Nyang keuh jih teuh beuna ngon. Nyoe teuh teungoh tajak, nyoe teungoh taseutôt ho tawoe. Bèk neumeulalè. Lét sente tan lampu han. Trok lam seupôt hana teuho tajok. Ulom yo tanyoe keu burông hana tajak lé. Han trok tawoe. Iblih icok pangkai donya nyoe. Dia itu menciptakan jalan menuju neraka dengan keindahan. Tapi fatamorgana, pura-pura. Ad-dunya mata'ul ghurur, donya nyoe tipuan. Icok lé Iblih ipe mak teuh. Nang keujeuet jalan jak dalam neraka mangat. Penuh dengan kesenangan, sesuai dengan nafsu. Hura-hura, pesta nyoe, pesta jih, ka meunoe, ka meudeh, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Keuneulheueh buet lé geutanyoe, silap, hana meurumpok woe. Bék syara meutuwah. Meunyoe peucaya na uroe kiamat, beutapeucaya cit, teungoh uroe kiamat na mizan. Peue mizan? Geutimang amai. Óh watée tanyoe tapeucaya na mizan, kurangi keujahatan, tambah keubaikan. Cara tapike, óh lheueh nyan na hisab. Kiban nyang geukheun hisab? Allah Taala akan memberikan perhitungan. Keu geutanyoe ureuëng nyang na patéh hisab putra, jangan jadikan dirimu banyak permusuhan. Sabab nyang geukheun hisab meunoe iboh. Ata lôn dub noe, ata droen dub deh. Geutanyoe na masalah dua teuh, nyang geubarter lé Allah singoh. Ata droen kadang geujok keu lôn, ata lôn geujok keu droen. Nyoe hisab geukheun. Artinya peutreun boh thek trok. Sigohlom geupeutreun lé Allah, peutreun keu droe ilée. Hasibu qabla an tuhasib. Ci kira hitongan droe keudroe. Nyoe dubnoe minét ka tamudeb, dubnoe umu ka tajak, padub uroe treuk lé geutanyoe na tinggai inoe. Padub pahala, padub desya. Nyan droe tatundok. Artinya taci timang-timang. Sigohlom geupareksa singoh. Ngon soe tanyoe na masalah uroe nyoe lam donya nyoe. Bék treuk uroe kiamat, hék taibadat, tapeubuet nyoe, tapeubuet jéh, uroe kiamat ka icok igoe. Geutanyoe tuwoe Allah Taala, tuwoe-tuwoe. Catatan malaikat hana gada-gada. Peue neukira nyan proposal 2019, hana payah, hana beulaku 2020. Kan peugah proposal nyan nunggu. Hana gada-gada. Hana gantoe-gantoe, hana gantoe-gantoe peumain, hana gantoe-gantoe keupala dinas nyoe. Tata-tata. Mungkar Nangkir ipak geupreh, man rabbuka. Toh Tuhan keu ikah. Geutanyoe Allah Taala hana taduri peue tajaweueb. Óh lheueh nyan geutanyong lom, tameurateb inoe hana ileumèe tauhid that. Nyang keujeuet rateb nyoe peureulèe teungoh udeb. Peureulèe rateb óh watèe maté. Peureulèe rateb sampoe ngon lheueh maté. Kiban bèk na beuet. Nyan turi droeneuh Allah Taala. Turi ngu. Kiban Allah Taala, hai geukeubah ngon gujéh ju. Ngon gujéh, ngon gujéh. Pane meunan jih. La ilaha illallah, ka tadong pakriban? Kiban arti, kiban maksud? Peureulèe rateb dari phon lahé. Óh raya geutanyoe beuna tameurateb. Ureueng jameun geupeuingat beuseuring kakheun kalimah nyan. Ngat seulamat iman teuh maté keu singoh. Berarti até maté peureulèe rateb. Peureulèe kheun la ilaha illallah. Hai syara meutuwah, lheueh maté teuh mantong peureulèe rateb nyoe. Kiban bèk tameurunoe ileumèe tauhid. Ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Nyang toh Tuhan kah? Geutanyoe Allah Taala hana taturi, tak beuet hana. Nyan ho geumè teuh. Tajaweueb jih bacut-bacut. Óh lheueh nyan geutanyong, "Man nabiyuka?" Nyang toh nabi kah? Geutanyoe uroe malam talawan Nabi Muhammad. Hana tajaweueb. Óh lheueh nyan geutanyong, "Ma kiblatuka?" Nyang toh kiblat kah? Taseumayang tiep uroe keu timu. Hana jeulaih nyoe. Seumayang meusaboh rakaat tan, kiban tajaweueb, "Al-Ka'batu kiblati." Padum goe na takheun lé geutanyoe lôn hadap kiblat siuroe? Hana. Óh lheueh nyan geutanyong, "Ma ikhwanuka?" Nyang toh syara keu ikah? Hana ureueng nyang hana paké ngon geutanyoe, kiban tajaweueb. Ureueng rumoh jih hana paih ngon geutanyoe, rumoh jih hana paih ngon geutanyoe, lorong jih hana timang ngon geutanyoe. Lagèe kumoto tanoh rot-rot. Hai syara meutuwah, meunyoe neupatéh na maté, na meurumpok ngon Mungkar Nakir, na uroe kiamat, bèk lé neumeudawa, bèk lé neupaké. Mak-mak jaroe aju keudeh, damé aju bacut saho. Putra nyang tabanggakan ngon dawa nyoe lé. Sabab geutanyoe meunoe, bak ék teupèh masalah hana meupat, hana peugah haba lé sidroe deungoe. Nyoe uroe nyoe keuheun, kiam nyang ngaji hana kupeugah haba lé sampoe ngon meuté ku. Bèk meunan, neumeu'ah keudeh, entah ngon meuninggai ku hana kupeugah, salah jih. Hai teungoh meukara uroe kiamat, adak kiamat pih hana kupeugah. Nyoe, inoe meunoe takheun. Trok keudeh, ya teutap ureueng teuh. Trok keudeh kan peugah-peugah. Trok Allah Taala, ikeue Allah Taala ka lakèe meu'ah. Geuyue meu'ah-meu'ah inoe. Trok keudeh barô meukarat. Meunyoe tapeucaya na hisab, hentikan. Bèk na pertikaian di, bèk na, bèk na tanya. Sabab nyang ka tabaca ayat keu dali nyan panyang lom. Ha, nyoe jeuem ka, nyoe ka rab trok, nyoe ka trok janji nyoe. Kalau bèk jadi rab mati tu tapeugah Allah. Ha. Óh lheueh nyan geutanyong bak geutanyoe tiga treuk. Ma imamuka? Nyang toh Teungku Imum kah? Sampai na jaweueb Imum Aé. Imum Yakub, Imum Talib. Ka takheun-kheun ju, kon nyan Teungku Imum. Quran. Na tapatéh Quran ngon asoe Quran. Nyoe cupo na peue-peue bèk susah neuh. Lôn hana kutreun, nyoe ka hana kutreun, hana kutreun treun. Idroen nyang meukarat neuwoe lôn peuidhin, hana paksa-paksa. Ha, nyoe na jatah maséng-maséng, ét na ék neudeungoe, deungoe. Nyang ka meukarat neuwoe ju, hana paksa. Ubé-bé ikhlas. Ha. Bék lawan-lawan beu, na malam laén teutap lawan beu. Meunyo ka memang payah woe, bék neupaksa. Kadang droen kureueng sehat na. Lôn peuidhin hana peue-peue. He, meunan cit agam-agam. Mah na mangat ngon droe na biya, urusan ngon lôn. Hana peue-peue. He, sabab jak bunoe nam tiga. Ya ka? He, jak nam tiga. Óh lheueh nyan jalan hana saban, gampông hana sapat. He, hana hai bak lôn. Lôn ka geuakai, hana ka geukeun lé keu gob. Nyan payah tapeugah droe ka geuakai keu jebok. Payah tapeugah, payah tasurak-surak. Geutanyoe lé malaikat, na ka meuamai deungon amai Al-Qur'an, na ka ikot Al-Qur'an, nyan baru tadong. Akhirnya setelah selesai sidang, baru tanyoe ya ék tutoe siratal mustaqim. Meunyoe tanyoe tapeucaya na uroe kiamat, na tutoe, na tutoe siratal mustaqim. Mangkiban ngon tutoe siratal mustaqim? Ngon tutoe siratal mustaqim nyan tanyoe peureulée seulaweuet. Sabab seulaweuet nyang tanyoe baca inoe i donya, meunyoe teukeudi droe hana gét neupeucaya, bék lé lôn baca ilôn treb laju-laju, neubuka kitab Dalailul Khairat, neucikalon hadis teuntang keuleubehan seulaweuet. Meunyoe teukeudi hana meutuléh lagée nyang tapeugah nyoe, beureuti lôn sulet. Nyang lôn peugah malam nyoe beureuti aliran sesat. Hana hadis. Hana teurencana keu lôn nyan. Apalagi ka bunoe ka lôn peugah. Peue nyang lôn peugah malam nyoe geucatat lé Allah Taala, geuyue catat bak malaikat. Dan nyoe payah kutanggong jaweueb uroe kiamat. Peue nyang kupeugah malam nyoe, lôn wajéb kutanggong jaweueb. Ka dub noe treb lôn peugah haba ka leubeh 2 jeuem. Eunteuk uroe kiamat. Minét nyoe geubileueng, putra nyang lôn tuléh, huruf nyang iteubiet lam babah lôn, suara nyang iteubiet lam babah lôn, nyan ciptaan Allah. Nafah nyang na bak lôn, rahmat Allah, geupeutanggung jaweueb singoh bak lôn. Meunan cit ureuëng droen, nafah nyang na bak ureuëng droen, nyoe malam nyoe tanyoe tapaké untuk kamai teubacut tahu. He, kamai droe teuh. Óh lheueh nyan ka taék tutoe. Meumasalah lom. Nangieng lom. Bunoe rateb nyoe, peureulée inoe. Óh lheueh nyan teumaté peureulée kalimat rateb. Ka trok lam kubu peureulée kalimat rateb. Kan ka taék tutoe, peureulée lom. Nyan inan peunentuan. Begitu taék tutoe, pun kira droe jiplueng-plueng. Jeungeuk-jeungeuk u yup. Hana bintéh. Bèk neupiké droeneuh sama lagèe teungku, lagèe tutoe tawék-wék inan, tajak-jak inan na. Bèk neupiké sama lagèe tutoe meunayoe, na bintéh hana. Hana payah jeungeuk lé. Han sép nafah tu u yup. Saboh rakaat tatinggai seumayang, 70 ribèe thon nungku éh dalam. 70 ribèe thon, kon thon uroe nyoe, thon idéh. Ci teh lé. Putra teh, sigohlom trok keudéh, meunyo na wot kanji ka puasa nyoe, dang-dang bagi kanji, ci grok dalam nyan. Ci éh lam beulangong kanji kiban peurasaan. Nyan tanyong lé ureueng hai peue nyan, kutéh dang-dang trok keudéh. Nyan mi lagèe nyan tateb han lé tatinggai seumayang. Saboh rakaat tinggai seumayang 70 ribèe thon. Nyan 70 ribèe thon kon ka trok dalam teungoh rhot hana teuh payong. Gulé-gulé lam apui nyan. 70 ribèe thon baru trok keudéh. Trok lam nuraka na tujoh boh krueng. Saboh krueng, saboh-saboh krueng na 70 ribèe boh alue. Saboh-saboh alue na 70 ribèe binatang berbisa. Saboh-saboh binatang berbisa, ikat geutanyoe 70 ribèe thon. Barô ijok keu ngon, neukali ju. Man peugah hana peugah jumlah, hai teubiet bak kalkulator. Hana kudong kheun. Na jikali keudroe. Nyan saboh watèe, saboh rakaat. Ka. Óh lheueh nyan trok teuduek geutanyong lé. Na malaikat. Nabi ka lheueh geubantu tanyoe untuk ék keunoe. Nyoe syafaat. Geutanyong lé Nabi. Ban trok keunan geutanyong, "Min ummati anta, kamoe itu umat mana?" Tajaweueb, "Min ummatika ya Rasulullah, lôn nyoe umat droeneuh." Nyan nyang beutôi buet teuh. Meunyo hana, malém awak inan geuda. Nyang beutôi ka jaweueb. Malaikat Israfil dan malaikat Mikail, malaikat Jibril. Ka jaweueb lagèe na. Nabi geuteumayang nyan karena syarat. Barô jeuet, pakon na syarat lom? Karena ayat Quran. Bèk jak peugah lôn kukarang-karang haba malam nyoe. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Muhammad, apapun yang engkau lakukan pada hari ini, aku ridha dan aku berikan hakmu. Peubuet Muhammad putra nyang galak. "Ya Allah, lôn keuneuk bela umat ku." Kana nyang geumeudoa nyang geupeugah Nabi meunoe. "Lôn meudoa saboh doa, ya Allah. Nyang doa nyoe uroe kiamat, sigoe ngon lôn meudoa lôn peubuet." "Muhammad, jeuet peubuet, tapi na syarat." "Peue syarat?" "Ci tanyong nyoe, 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 nyoe." "Gét, ya Allah. Man, ya Allah Taala, nyang teukeudi nyang lôn peubuet nyoe beugi?" "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Hari ini, Muhammad, apapun yang engkau kerjakan, aku sebagai Tuhanmu, aku ridha. Allah Taala langsung geubri rekom, "Peubuet jih peue nyang galak keu Muhammad. Tapi na syarat, ikuti syarat nyoe mantong bacut, selesai." "Peue syarat?" Teuma nyoe, Nabi phon geutanyong, "Pane ureuëng awak droeneuh?" "Ureuëng droeneuh, ya Rasulullah." Geutanyong trok phon, "Ata'budullah fi dunya?" Na ka ibadat? "Na, ya Rasulullah." "Man bunoe ka lheueh geupeuriksa ideh, droeneuh kalon?" "Oh, nyo." "Man ka tuwoe keu Nabi?" "Kon." "Na malaikat empat keu saksi." Óh lheueh nyan geutanyong lom, "Taubata fi dunya, i kah ka lheueh that desya keu jameun ideh? Abéh ureuëng ka peue i kah deuh?" "Nyo, ya Rasulullah, tapi ka lheueh lôn tobat, man ka lheueh geupeuriksa bunoe ideh." "Oh, nyo ti." Nyang keuneuk lheueh geutanyong Nabi, "Atusalli fi dunya? Atusalli alayya fi dunya? Na kamoe salawat keu lôn lam donya jameun?" "Hana, ya Rasulullah." "Pakon?" "Bid'ah." Hai, meunyoe bid'ah inoe kan bid'ah ideh. Meunyoe bit na tameusalawat, mumat jaroe. Nyoe neuci buka sejarah beurangkasoe itu soe, keucuali si ureuëng hana patéh sejarah. Ureuëng lawan keubeunaran nyang na bak ceurita Rasulullah. Ukasyah kan na geumuawa lagée awa Rasulullah jameun. Ukasyah, watée geutanyong Nabi, "Pakon kawa lôn?" "Hai Ukasyah, pakon neuwa lôn?" "Ya Rasulullah, aku takut neuraka." "Man meunyoe keu neuraka, keupeue kawa lôn?" "Droeneuh neupeugah beurangkasoe mantong teupeh kulét droeneuh ngon kulét beurangkasoe nyan, sebagaimana droeneuh hai pajoh neuraka, ureuëng nyan han cit lôn yue keu neuraka." Buka keu keuluwa. Teuntée beudôh sahabat laén, ya awa Nabi di agam sapo, mai tanyoe pajan tawa barô lahé teuh. Maka Nabi adé, ideh geupreh deungoe bak ulée tutoe. Meunyoe bid'ah, bék kajak kah. Rhot lé keunan lom nam urusan. Nyoe hana naik, nyoe hana kutreun lé, nyan awon woi udeh. Ha, kuak pike lé keudroe, kupike keudroe, daripada han teungeut kuntreuk woi. Nyang malam nyoe kuwoe inoe beugét teungeut kusiat. Meunyo na meurumpok ih. Óh lheueh nyan ka taék ateueh tutoe. Ka seuleusai lé teulapéh ék. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda ka lheueh geuteumanyong. Dan itanyoe juga ka tajak. Nyoe keuh inoe teungku dasar lahé seulaweuet. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, kadang seulaweuet nyan beureuja-beureuja keu ureuëng. Nyan nek teukheun phon, hana payah seutôt bak dalaé, hana nyan bak ureuëng Aceh sagai. Malam nyoe peugah hana lé, kana awak peubid'ah. I ureuëng kan nyan bid'ah, droe geuh si bid'ah. Wong daleh ngon haba gob. Ureuëng jameun na gob, saking takutnya maka bersalawat. Sira geumeusalaweuet, sira geumeudoa, nyan inék teuh jameun. Óh lheueh nyan ka taék tutoe, meureumpok peumeriksaan. Meujak u Malaya na payah-payah cap paspor, engko ideh trok. Sabab meunyo ka trok keudeh nyoe hana teubiet lé. Lewat tutoe lé. Nyan teuh tutoe nyan na cap, engko tajak u Singapura. Na tajak u Singapura, kon Kuala Lumpur, Singapura. Ateueh tutoe cap, beutôi patan. Peugah haba dan ucap tabu deh. Anam dong cap, ibu tak peugah, mana gadun tutoe peunayong biro tutoe. Pane cap inai kon-kon buet. Neujijak keu neujijak deh. Nyang ban tajak, nyang tajak, tajak ngon moto, ataupun jak ngon jalu, jak ngon barang kapua, pokok jih na po. Nyang ban tatreun, ban tajak, talewat tutoe Johor. Inoe keu, ho jai deh. Jak keunong lihat. Hana jiôh, tau, deuh. Tapi hana putéh lagu mai timbak bak utak. Peraturan nyan, blah noe blah deh nyan cit. Icok. Habéh lewat. Trok keudeh, ban tatamong Singapura, sabab awaknyan nanggroe kaya, mi hana moh taoh jih teuh, ipeugah, inoe mantong ka dang-dang siat, ka putu-putu siat taoh, kawoe ju keudeh. Nyoe, mi hana moh taoh jih teuh, ibi lewat. Pulom na cap masalah. Na tatamong Thailand keunoe, nyoe masalah ju paspor. Pakon masalah? Karena hana paih dua, geutanyoe masalah. Inan Teungku na cap, geutanyong ilée phon teuntang iman. Pos peurtama peumeriksaan iman. Geutanyong kiban hi iman geutanyoe, geukalon rekod iman, catatan. Ya, database tiga-tiga. Nyan lé geutanyoe. Na trép-trép. Nyan meunyo salah-salah tadong kan? Meunyo tajingok keudeh laju. Nan teuoh lé tutoe nyan na eu kah? Na keunong peugah hék that. Hék that konsultan nyan lagée nyoe. Hék that. Tacingieng nyan di tameudoa mantong bék brat that. Ah, watée trok keunan ka geutanyong geungieng teuntang iman. Tanyoe na curang deungon iman. Na takhianati Allah. Na takhianati aturan. Nyan ata nyang na dalam iman nyan geupareksa inan. Meunyoe teukeudi inan meumasalah, inan phon Teungku han lewat. Nabi teutap geubantu, tapi han lewat. Beureh iman. Nyang inan ka peureulée rateb lom, ka peureulée tauhid. Lewat bak iman, geupareksa Islam. Islam pakriban? Buet geutanyoe na meu-Islam, kiban lé Islam nyan Teungku? Hai Islam, nyang kana Islam Muslim. Kiban Muslim? Man salama ikhwanuhu alal izai bilisani wa bil fi'li. Orang Islam, orang yang tak mau menyakiti saudaranya dengan lisan, dengan perbuatannya. Orang Islam, jangankan suka perang, perasaan gob Teungku tajaga meunyoe tanyoe ureuëng Islam. Teuma meunyoe tutoe geutanyoe asai ka tamarit, geutanyoe ka weueh gob. Sigoe-goe tameututoe geutanyoe tujoh naléh tanoh paih tuboh lé gob. Nyan ban sakét até. Nyan kon ureuëng Islam, tanyoe nyang meunurot Nabi, Islam meunurot droe teuh. Meunyoe tanyoe buet geutanyoe tapeuhina gob, tapo gob, menyakiti kehidupan gob, nyan tanyoe hana sempurna Islam. Sabab nyang neupeugah Nabi, ureuëng Islam hana meuganggu gob. Salah total. Kalau ada orang menuduh Islam radikal, agak. Meuturi deh Islam jih. Mai peugah Nabi Muhammad geuprang ngon ureuëng tu, ka hék geupeugah, peugah gét-gét, dudoe treun ayat prang, kon ata droe pih Nabi, ata geuyue lé Allah. Ka lheueh ka peugah meunoe, ka peugah meudeh Muhammad, hai patéh ka tot keudeh. Allah Taala teugeuyue tot nanggroe nyan pih nanggroe droe geupeugah. Hamba pih hamba droe. Artinya geuneuk tunyok aturan. Óh lheueh nyan ka beureh teuntang Islam, na taseumayang, na puasa, na nyoe na jih, ka beureh ngon Islam. Nyan lam Islam sama dengan dumpu-dumpu secara kumpulan. Kalon data riwayat geutanyoe. Óh lheueh nyan geutanyoe ikeue nyan seumayang. Ka seumayang lom, ata lam kubu lom. Data thot jih na. Óh lheueh nyan geutanyoe jakeuet. Óh lheueh nyan geutanyoe puasa. Óh lheueh nyan geutanyoe haji ngon umrah teuk. Meunyoe na tajak, na wajéb, ka lheueh tajak, ka beureh. Saboh langkah treuk mah, ka deuh syeuruga. Ha? Saboh langkah treuk ka deuh syeuruga. Hai geutanyoe teuntang saudara nyan, bunoe idéh beulaku ngon kiban tamudeb tanyoe ngon ureuëng lingka, kiban tameusyara ngon ureuëng gampông, kiban tanyoe tahadapi teutangga teuh. Meunyoe teukeudi tanyoe hana meuturi ngon ureuëng sampéng rumoh, hana meuturi, maséng-maséng. Sabab meudaoh awak droeneuh awak Banda Aceh. Awak kota. Sabab até meuninggai nyan trok syara ma ni jak tanong. Cok ka kukhu. Mampu ata. Mampu cap. Peugöt pageue, tantahang keuteupat lé Malik Maut. Peugöt pageue manyang-manyang that, pintoe rot pun manyang-manyang, ngat bèk jeuet geutamong Malik Maut. Ka lheueh geutamong, keulama hana geuteubiet lé bagi nyan. Na neueu. Hana tabantu, teungku peue tapeugöt pageue lé raya-raya that, meunyoe tutong rumoh raya tamong ureueng. Teungoh meudaleh lé gob hana bantu, dan nyang padahai ka. Pageue manyang. Meunyoe biék teuga meututong rumoh dan nyang meuninggai droe. Gena droe aju. Meujeuet-jeuet lam donya nyoe. Bèk embong-embong that ayo. Nyan lheueh na inoe, lheueh hana hu. Pokok jih teutangieng kan? Oh, meuri ju mai u. Bèk lah. Ha, hai kan kukheun keu ureueng droe, kupeugah. Bèk roh ureueng tanyoe. Tanyoe ureueng Aceh hana saban ngon gob gu. Ka lam kota-kota laén lagèe nyan tanyoe bèk meunan. Ureueng Islam nyoe meusyara, syedara tanyoe. Bèk peugah-peugah ceue. Ha, bèk hana bèrèh nyang meuteudeh-teudeh nyang meunoe hana galak geuh, hana peuraturan na. Peugah-peugah jeuet, keuceue mantong. Bèk dihiui gob, nyan jeuet meureuta kai nyoe. Mang kupeugah-peugah manyang ku bèk weueh ni yatim. Oh, nyan hom, nam hom lôn. Meunoe, untuk meusom bak aneuk yatim. Ha, na kuteungoh lé ilong nyan. Ha, ka keuneuk jak sampai keudroe-droe nyan. Oh, lheueh nyan geutanyong keuneulheueh, "Mak, mak ngon yah, syeuruga ka deuh, ha? Ka deuh bintéh, gohlom tamong." Tujoh boh langkah treuk, trok lam syeuruga. Nyan inoe na poh teurakhir. Geutanyong kiban hubungan tanyoe ngon ma, kiban hubungan ngon yah teuh. Idéh lewat mandum, meunyoe sempat kita pernah meneteskan setetes air saja air mata orang tua, ataupun hana geuklik, tapi na weueh até geuh, hana meu'ah sampai ngon maté geuh. Nyan beugitu inan langsong geupeugah lé malaikat, "Ét noe jatah kah." Taneuk lingkeue keudeh biôh treuk, taneuk grup han trok. Kana idéh tapike hana tutoe lé gata grup dong gampông na. Hana pat grup bacut, bèk neujak grup. Han trok bèk neugrop. Nyang geutanyong inan geungieng, ata geutanyong. Meunyoe na hana bereh ngon mak, nyoe han lewat, hana bereh ngon yah han lewat. Pakon, beurangkaban hebat geutanyoe tapeugah tabalah jasa ureueng chik, han tabalah. Ka nyang meunan mak keuh? Ha, lam tuboh droeneuh ada keuhebatan nyang hana bak ayah, dan na ata nyang na bak ayah hana bak ureueng droeneuh, ata nyan mandua na bak aneuk. Darah droeneuh kamoe han bayeue. Meunyoe droeneuh mak lôn, lôn han kubayeue. Pakon, lhèe macam, limong macam ata nyang na lam tuboh droeneuh, nyan ata nyan sumber keuhidupan keu aneuk. Lam rahim ié keutuban nyang hana pat bloe, hana meukat keudè ngon. Teukeudi kureueng ié keutuban kan? Hana pat bloe. Ha, hana pasoe lam keujah. Nyan khusus. Keupeue geubri ié keutuban nyan lé Allah Taala dalam rahim? Putra hikmah. Nyan kan ata nyang bak dokto. Bèk beukah kulét aneuk miet. Nyan ié keutuban nyan seulendé buluk, seulendé kuto. Hang balot-balot jinan hom ngon glu jinan daripada teupeh-teupeh untuk ruhum peue nyang na. Ha. Ha? Meulicin. Mi awai ru ié nyan, habéh ié keutuban. Nyan salah-salah meuninggai namanya. Tika meunan neupeugah lé Allah. Óh lheueh nyan na darah. Darah nyan pih nyang tapajoh tanyoe darah mak, darah hiet. Óh lheueh nyan ié susu, nyan hana pat bloe. Hana pat mita nyang hana lam donya. Óh lheueh nyan droen bèk meu-ung pih ina-ina. Meunyo hana lakoe, hana ié susu nyan. Hana phon jak, hana phon jak jieb susu keuleudai. Hai kon keuleudai, susu keuleudai ni, hai teubiet ié susu nyan. Sabab geupeusyarat lé Allah Taala, geupeusambong ngon cara nikah nyang halal. Nyan cara na bak Allah Taala. Óh lheueh nyan, meunyo teukeudi ka beureh ngon ureueng chik, ka trok geutanyoe, ka geucok paspor keuneulheueh. Cap terakhir. Silahkan. Iteubiet tutoe beu udrek. Nyoe teukeudi habéh tutoe, ka di ulikeuh hana lé, ék nan sagai. Peue nan ni, tutoe teubiet tamong. Na amai teubiet jutreuk, na amai teubiet jutreuk. Meunyo teukeudi habéh amai, nan jutreuk dah. Trép-trép hai tulai kau. Sabab tutoe saboh sagai. Nyan keu ubé buet, trok keudeh, walaupun hing-hing trok keudeh daun tu. Nyang gambaran jih lagèe nyan. Iyup tutoe apui. Bak binéh tutoe apui. Blah déh tutoe apui. Geutanyoe tajak, iyup apui. Ié ateueh ulèe tanyoe apui. Sabab raya that apui nyan. Apui nuraka. I Malik Sabani hana buet laén buhu-buhu nyan tok. Geujeuet lé pang ka ubit beutôi lé lom. Geuyue lé Allah Taala ka puhu bupah karab iwoe. Geutanyong lé Jibrail, "Ya Allah, keupeue tutong that nuraka?" "Hai Jibrail, nyoe kujaweueb bak droe keuh. Nyan keu nuraka nyan teumpat kujaweueb dubna beungéh ku keu ureueng lawan lôn." Man ci bayang, Allah Taala geuneuk pupah geupeusimban inan teumpat jawaban. Nyang keujeuet hana teubiet. Bèk mayang. Ka talingkeue keu ka trok lam ceugang ka trok ah. Na pike tamong laju. Nyang ka payah seutôt lagu jameun. Dalam syeuruga na mon hayati teumpat meusuci Adam ngon Hawa. Beurangkat sawa jih ié mon hayati, teubuka kunci mandum syeuruga. Nyang hireuen nan teumpat dalam syeuruga na mon hayati simak beugöt. Teumpat meusuci Adam ngon Hawa, pat iduek mon? Dalam syeuruga na mon hayati teumpat meusuci Adam ngon Hawa. Beurangkat soe jieb, beurangkat soe mantong meureumpok jieb ié mon hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Gunci dalam, mon i dalam, tanyoe i luwa kiban tajieb. Wallahu alam, nyang ka seb. Ka poh that. Ha? Neuwoe ju rumoh, neuseumayang Isya, kadang deuh lumpoe acara jieb. Jeuet meunan? Ha? Ha, neuwoe keudeh treun, teumé seumayang, meuseulaweuet. Ha, seumayang Isya, seumayang sunat-sunat, meuratéb-meuratéb. Ha, lam teungoh treun kadang meureumpok cara jieb. Tapi nyang beutôi. Ha? Lam syeuruga na Mon Hayati, teumpat geumeusuci Adam ngon Hawa. Nabi Adam inan geumeunoe-meunoe keudroe geupeureugon. Sigohlom trok keunoe. Ha, dalam syeuruga na Mon Hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa. Barangkasoe meureumpok, barangkasoe mantong meureumpok jieb ié Mon Hayati, teubuka kunci mandum syeuruga. Mon i dalam, kunci dalam. Tajieb niki malam nyoe, kiban cara tajieb ngat teuhah. Tutue ka lewat, cap ka na, pasport ka na, ho tajak. Kiban cara tatamong. Ha, nyan sama dengan bèk tapeugah malam nyoe, nyoe ka poh 1, ka seb. Jeuet poh. Ka jeuet nyan. Ha? Ha, meunoe dah. Pajan-pajan teungoh kujak kupeugah, pai dua ngunci. Ha? Bèk hana muphom cerita. Jeuet meunan ureueng agam. Jeuet, ka jeuet. Ha, idroe gata ka buet ni. Pai dua kunci ya biak, pai yue tapak ureueng jih jak cok. Ha, ai berapa ni kunci syeuruga yue tapak lakoe ka? Ha, cok inan. Nang keujeuet meuhana tabeuet kan, bangai nyan. Hai, ka trok tajak pintéh ka deuh, pintoe ka empat, tamong hana meuho. Ka meu'oh treuk sagai ka. Nak meunan neubeuet bacut treuk, hana susah nyan. Nyoe sengaja kupeugah, han kupeugah bak neungunci ngon nia beuet. Kuintat ka trok. Ka lheueh kupeulewat ban tujoh boh pos. Ka neudong ikeue pintoe. Kiban cara tamong. Yak jieb ié mon, pat mon, i dalam. Aneuk gunci pat, i dalam. Kiban cara kucok, neubeuet. Insya Allah mupat. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain, wa kafatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajmain alaihim. Al-Fatihah. Wa rahmatullahi wa billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Alhamdulillah, jumlah donasi untuk pergerakan BMU yang ada di Aceh, dari Dusun Labui Teladan, Gampông Ateuk Pahlawan, Kecamatan Baiturrahman, didapati donasi daripada masyarakat kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah tausiah memperingati Maulidan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nibak malam nyoe sebanyak 5.114.200 rupiah. Alhamdulillah, jumlah donasi malam nyoe 5.114.200 rupiah. Insya Allah, seudeukah nyoe amanah ureuëng droeneuh akan lôn puwoe keudeh u kantô, lôn serahkan kepada yang tangani pergerakan rumoh. Teukeudi meunyoe neuseutôt perkembangan BMU, maka silakan neubuka link, neuketik mantong bak FB, akun BMU nyan langsung iteubiet, na padum-padum macam, na BMU Peduli, na GPU, na TV, BMU TV, nyan inan na nyang deuh bunoe nyan seubahagian. Nyan gamba rumoh nyan kon atai luwa nanggroe, kon atai Papua. Papua pane na rumoh, ujong gaya. Ya kah? Awak Papua pane rumoh, bèk na tudoh nyang hana-hana. Nyang thang geupuoh-puoh geutanyoe pane-pane gamba lé geucok. Kon. Nyang ka lheueh tapeugét mak, Aceh Timu, Aceh Tamieng, Rumoh mualaf saboh. Di Langsa dua. Ata mualaf saboh, kon mualaf saboh. Nyan seudeukah-seudeukah ureuëng droeneuh. Meunyoe teukeudi tanyong lé ureuëng droeneuh, kiban cara kamoe reuncana beurgabung teuh? Kadang-kadang na mudah rezeki geubri lé Allah. Maka inoe, ha, inoe di Banda Aceh, peungurus ka na teuma dit that mantong. Nyang phon caleng bunoe nyoe ureuëng nyoe peungurus BMU Wilayah Siat. Ha, makna Wilayah Siat beugöt, sabab hana kartu sampai pajan keureuja, hana peungangkatan. Peue lé syarat jeuet keu anggota BMU, umat Nabi Muhammad. Beurangkat umat Nabi Muhammad jak aju. Ha, peue nyang jeuet tapeubuet, tapeubuet lagée haba tapeugah bunoe. Kartu hana, sapeue hana. Takheun seumeuntara, kon lusa tagantoe. Hana. Nyan neutunyok, ilôn paleng-paleng meunyoe na ureuëng beurgabong, 'oh treuk ureuëng nyang nyan, meunyoe teukeudi ka lheueh taduek ka cocok, pajan-pajan na ayah inoe, meunyoe inoe i Banda Aceh, lôn teulipon ureuëng droeneuh, na lôn, lôn peurumpok ureuëng droeneuh ngon ayah. Peue keureuja BMU, hana sapeue. Nyang keureuja na utôh, nyang treun u lapangan, peureulée ureuëng inoe di daerah, kadang-kadang pat nyang payah peugöt. Bék sikilo labang payah takirém i Jeunieb, keu han lheueh rumoh. Mai Banda Aceh takirém, ideh Jeunieb kukirém labang keunoe sikilo. Trok labang ka geuwoe utôh. Maka han lheueh rumoh. Artinya beuna ureuëng-ureuëng lah. Nyoe lagée nyoe sagai peureulée. Neuci kalon, meunan sit droeneuh mak neuneuk ikot. Neutamong mantong dalam WPU Aceh. Nyoe neuketik tanyan na. Ureuëng WPU na geupeugöt rumoh ka dua boh, sabe inong-inong geuh. Óh lheueh nyan na WPU ipat i Malaysia. Dan alhamdulillah, uroe nyoe syedara geutanyoe nyang na i luwa nanggroe, karena geuikuti sabe-sabe, sabe-sabe, dan ilôn pih sabe-sabe lôn peugah hana bosan-bosan lôn. Syedara tanyoe nyang na i luwa nanggroe, dari Denmark, dari Swedia, alhamdulillah, ka geumulai berinfak. Kiban berinfak, hai geukalon memang mandum payah tabantu umat Nabi Muhammad, apalagi sabe-sabe Aceh teuh. Nomor rekening pat na inan bak akun. Meunyoe ka neubuka, na nomor rekening inan. Nomor rekening pergerakan lembaga dan BMU nyoe ka lheueh terdaftar di Kementerian Hukum dan HAM. Artinya, tanyoe na akte teuh. Ha. Cuman hana bisa bergerak lagée tapeugah bunoe tanpa kehadiran ureuëng droeneuh hana. Beuklam, i Sabang lôn hu cit, malam baroe lôn hu cit. Mang padub na meurumpok, alhamdulillah. Seupeurlhée ngon malam nyoe ka na seupeurlhée rumoh. Sabab saboh rumoh peureulée 30 juta. Rumoh standar. Siteungoh permanen. Ka jeuet keu ureuëng nyan. Bak tanyoe Teungku Tiplek, bak mata ureuëng nyan istana. Karena hantom geungieng laju. Nyan rumoh nyang neungieng rumoh plastik. Lôn droe lôn treun. Ubé raya lôn mo. Karena ilôn hana teubayang na rumoh meutai Aceh lagée nyan. Hana teubayang. Lôn kalon aneuëk miet ék-ék noe cut. Tujoh boh aneuëk miet. Yatim piatu. Dudoe meurumpok mak geuh, meurumpok ureuëng nyan ngon linto geuh. I linto nyoe na aneuëk meutui, lé ureuëng inong nyan na aneuëk yatim. Geumudeb ureuëng inong yatim piatu. I ureuëng nyan yatim piatu meundua geuh. Aneuëk yatim piatu. Rumoh plastik lagée aneuëk eu bunoe, bak binéh blang. Cukup peudeh udeb. Ilôn ban lôn jak lôn kalon geuikat ayôn i luwa pih, oh ayôn, ubé raya lôn mo. Ha, ék lôn pike kok meunan umat Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, neupeumaáh lôn, lôn mo uroe nyan. Karena hai teunyentong lôn. Rupa jih siuroe simalam ureuëng nyan hana geumagun. Nyang bék na tanyong ho ureuëng gampông nyan. Hana peurtanyaan nyan. Kon nyan peurtanyaan. Hana salah. Bék tapeusalah keu gampông gob. Kita juga bersalah. Karena tanggung jawab ramé-ramé. Ureuëng gampông ka geungieng kalon. Itamong ie rupa jih u dalam. Mak raya that ujeuen itamong ie u dalam hana pageue. Rupanya tukok u geupeuduek ngon uram trieng, geucok papeuen tuha geupeuduek. Óh watée ujeuen raya, ie lam blang nyoe iteungoh, itamong trok u dalam. Listrik geuh ata geupinjam bak gob. Óh watée geuéh dalam ka iék ie ka manyang. Bék ôk nyan rumoh inan geuéh inan geumagun. Lôn tamong seupôt nyan, seupôt itôh ujeuen. Hana ipiôh malam, singoh lôn jak mantong ie dalam. Deuk. Hana geureumpok magun. Ngon rumoh laén jiôh, mah hana syara geuh. Na, nyai na ateueh ayôn nyan ngon ateueh balée syekh nyai na gayue-ayue aneuk miet. Watée trok kamoe geutanyong, geutanyong, geutanyong bak lôn. Geupike lôn calon anggota dewan baroesa. Geukira lôn kuék caleg, geutanyong bak lôn. Iron nunggu partai toh na éh. Kujaweueb partai BMU. Pane na diikot pemilu teuma kon partai. Artinya gobnyan berharap, berharap cukup le ka ureuëng tanyong-tanyong. Thang nyang ka ka u likot le seperti itu. Ha, ya lakée suara. Tapi hana teupeu na. Maka meunyo berharap terus bak pemerintah nyoe hana berjalan. Kon han geujok lé pemerintah. Hai geupike si mandum stres geuh. Ha, meunyo taduek geutanyoe lhée uroe han seutrok teuh. Idroe kubeuôk baru kuseumiké ka seutrok ku. Nyan na brat lom. Meunyo teuka di tapike aju-aju sidroe teuh siblaih treuk. Nyoe nyang ka siblaih lé. Ha, teuma hana jeuet keuhai nyang tanya. Nyan nyang ka nyan bacut baru. Baru 40 boh lheueh tapeugöt. Le ka trok keudeh u Meulaboh. Hai takira ngon péng 10 ribée. Rumoh meu'en bu nyan rumoh lelang. Uang 10 ribu sanggup mendirikan satu rumah. Tapi beramai-ramai mai 10 ribée sidroe pajan lheueh. 2 ribée, meubawang saboh tumpôk, ha meureumbak. Ma meunoe lé, mai lôn ka lam na rumoh droe, peulheueh rumoh gob lé. Até ka lheueh rumoh gob, teungoh lheueh rumoh tanyoe. Geupeulheueh lé Allah Taala. Nyan lagée nyang ka neudeungoe bunoe. Meunyo ingin bergabung, maka silakan. Inoe i Banda Aceh nyoe na pengurus. Keu masalah neupeugah mai kamoe meunyo meutamong inoe daerah nyoe, kamoe hana rumoh nyang payah peugah. Na rumoh syedara di Payakumbuh. Tinggai sagai na peuleumah. Nyoe kan bagi-bagi rumoh. Bék na peuleumah rumoh singoh hana peuleumah péng. Nyang ku ikan bak pintoe rot nyan. Péng tu nak nyoe kata-kata peugah meunoe, ku nyang ka mangat meunan ureuëng. Ya foto bapak nyang na rumoh syedara nyang ka tirih-tirih, ha. Abi empat na saboh treuk. Péng tak keujok. Abi empat na saboh treuk. Idroe kurang ngon kuleue bak kungieng. Meunyoe ka neupeuleumah rumoh neujok péng. Nambong. Péng nyang peususah-susah lom. Ilong na aneuk yatim kui pai dayah na 50 hui. Bak kuteumike keu awaknyan ilong. Meunyo masalah nyoe tapike ramé-ramé. Meunyo wajéh nyan bak kupike ilong. Meunyo neupike ureuëng droe pribadi nyan silahkan. Nyoe lôn tamah ata nyoe ngon muphom. Sabab ramé ureuëng tanyong, inoe Banda Aceh nyoe kiban lé BMU nyan. Peue treuk lé pergerakan BMU. Geujok bak lôn kareuna lôn kumpép-pép. Ayah Sop mungken han ék geudeungoe lé. Dudoe idin bak gurée-gurée, geupeugah, "Ayah Sop, ka peutimang ju ilée siat." Ha, tahôi ureuëng ramé-ramé treuk rumoh nyoe tapeulheueh. Man bacut-bacut, alhamdulillah, ka mulai tertampung. Nyang teungoh tapeugöt, meunyoe teukeudi droe na ureuëng Pidie, ya. Inoe droe dasar ureuëng Pidie, nyoe nyang teungoh tagrak rumoh di Pantai Garut, Indrajaya. Nan hana lôn tusoe, tapi rumoh nyan ka teungoh mulai peugöt, reuncana tapeugöt rumoh nyan permanen, ukuran rumoh duafa. Dua kamar, bata sampai trok u ateueh, peureulée dana 64 juta. Beutôi-beutôi miskin. Karena uroe nyoe ka na lhée kategori, na rumoh duafa, rumoh sidroe geuh, artinya ureuëng inong, ureuëng inong tuha sidroe ataupun ureuëng agam tuha. Tapi nyan hana tabi rumoh, lhée uroe geuduek inan, ka meuninggai icok-icok geuh. Ha? Nyoe ka reuncana keu ureuëng nyan tapeugöt panti jompo. Ha, jadi tapeuratéb, tapeusulok-sulok, inan hana trép, hana trép, ka meuninggai geuh. Nyoe hai. Idroe ku bak neuhing boh. Hai memang laén hana deuh, boh pun tapeugöt rumoh. Mé tapeugöt rumoh, mé péng 25 juta, ataupun 20 juta. Lhée uroe geuék-ék droe bak riyeuen. Meuninggai geuh, leusai duek cok geuh. Kon nyan, jadi meunyo teukeudi nyan keu ureuëng nyan teungoh tapike pat tapeudong panti ju. Inan geumeuratéb-meuratéb keudroe, geuthon meuninggai tatanom lé saboh. Ha? Ai meunoe, tatulông umat Nabi Muhammad, beumuho woe, bék hana pat, bék hana pat nyan. Óh lheueh nyan na rumoh biasa 30 juta, meunyo rumoh nyoe 64 juta. Murah that agoe, karena lam BMU hana pajak. Hana koh nyoe, hana koh jih. Peue takoh péng droeneuh. He, jadi ban ka trok bak 40, 64 juta, tapeulaku nyoe baru na péng, bunoe lôn kalon daerah 26 juta nyang untuk rumoh Pantai Garut. Nyang teungoh tapeugöt di Ilot Mila, nyan rumoh aneuk yatim. He, meunyo teukeudi neukalon, nah, nyoe lôn bri thée, kadang droeneuh inan gampông neuh, meuteupeue adat. Nyoe ka kubi thée. Neupeugah, bék payah jak awak jihnyan peugah rumoh gampông droeneuh. Malée adalah. Ha. Keu nyan keu haba maya nyang. Lôn nyang lôn keuneuk peugah na bukti pergerakan. Óh lheueh nyan rumoh selanjutnya nyoe Padang Tiji. Meunyo kasus jih leubeh peudeh lom, weueh teutangieng. Óh lheueh nyan na laporan di daerah Pidie cit. Nyang abéh le iho Aceh Timu. Nyoe na saboh Ata uroe nyan, péng sisa, ata tapuwoe watée lôn safari uroe nyan. Lagée nyoe cit di Jakarta, na jatah saboh di Pantai Bidari. Nyan juga rumoh aneuk yatim. Óh lheueh nyan na Meureudu saboh, na Lhokseumawe saboh. Nyan ata nyang di ateueh lumboi 40. Meunyoe terus-menerus geutanyoe tatem-tem nyoe bacut-bacut sapo, lagée malam nyoe tajok. Malam nyoe meuteue na 5 juta inoe, malam laén na 5 juta apa laén. Teuma nam boh gampông kan kana saboh rumoh. Nyoe nyang susah deuh. Pakat peugah, pakat. Titrok bak péng ka hana jok. Kon han geujok keu Abia, hana péng. Han tapeudeh kon hana péng. Kok jai péng Aceh nyoe, kriet ngu. Bak talawan kriet nyoe kok susah deuh. Nyan bunoe. Ah, watée lôn peugah ilôn, meunyoe teukeudi hana kupeugah lagée nyan, hana adup noe. Ka lheueh tamita-mita sumbangan barokon. Itu biet siuta tujoh, siuta teungoh. Nyoe teutanyoe tapeue-peue rupa jih yo nyoe. Ha, göt ka beres ya. Wallahu alam. Hanya oh noe, usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.